Jenebile Rasam. Translated by late Reverend R.C. Durpui. Published by ZPB, Zeme Presbyterian Baudi, Assam, Manipur, Nagaland. Hesuasam. Ai Jenebile Rasam gu leisikuak ze chai dibe peu Reverend R.C. Durpui, Zemeram hangge pelai kai ze pastor tâtewbe peu, pe ziegene pe kibaume chuna riâ du Zeme pum chang ze bam dibe, pa ne railangbe ge Mizo let gene anui Zeme let hangge 2003 ge raukelipat kai de lei. Zai chipau leisikuak kiâ gaime leine ne penui kiâ kam mak gene du penui mikdui kelim lak ti hap ze kiâme kam bam de lei. Aipau leisikuak kiâ ’mmi lume â penui mâchi ’mmi lube, penui suiyibe ga dai ta di Hera gene penui suiyi bam de lei. Zai aipau leisikuak zuâ kam nen ze haimena ne beulak tibe ziegene kelua ze rawpat dai ra, nai Guayile Disuang, Samziurampui ne Hera ji gene pezatme je hung ze pe gu gechâk rangkâng peipat kai bei ze henai kum ge aize liapat kai kadai de lei. Chigum ze aipau leisikuak liapat dai ra tarik 19 December 2016 ge ZPB, Zeme Presbyterian Baudi gu herua gu samria number 3 gene lunbeibe luigum ze, chuna Zeme let rawtei rabe tak hang ZCLB, Zeme Christian Literature Board ne teleu mi wang ze tew'ntip lube gu besie luigumbe gene samraube tak du teleu mi sua kai ze keraibe leisikuak reprint tew gai kadai de lei. Aige bechuichui ge samdambe zai gene rawtat tibe du lamui lei, chize â gekiame ne chî ra de lei. Aipau leisi liapat kadaibe ge benai editing gu tâ ge ka'nnangbe leine Reverend Jonathan Pame ne hereu ze tewgaibeibe ziegene pe peireige misuiyi de lei. Aipau leisikuak ge tew'nsang makbe benai tewmaube bam lêuzai na gekiame ne peize lun gai ra de lei. Mr. Kaning Neume, Chairman, Zeme Presbyterian Baudi, Assam, Manipur, Nagaland. Jenebile Rasam, peruak 1. ’Ndage mâ rasam yibe ne Germanram kemuibe ze tewraba tuipik kai ze bam di de lei. Hereiguabe benai miramme tâtew, chuatewbe, suttewbe tâ gene penui lung heli chu di de lei. Zai mi tâtew ne tew ze sak rabe peutew ra hangge tewchudibe ting, Drabenteram ge hepeu lung kahezeibe kau, gekube zai heleu rabe kau, Drabenteram heguang gekube peu bam de lei. Duke, chize heguang gumbe kau lei. Pa ’nsa keyibe ’nnia ne tâtewbe ziegene penui huâ ziege heguangme leine du pechu hengeutew ze bam lei. Pa gum ze keyibe kau ze pe nâu hang lu de lei, zai penai na bambe na ne du ’mpuimi di lei, pe ji ze Jenebile ze ’ntak kai lei. Pa pe suitewchube gene seu ze Jenebile â ’mpuimi napoine chamcheibe kau lei be haimena ne ngaupat te lei. Pe pui pe peu keyibe benai miramme suigut tewchibe leine ze tei'nsapchu hang bam de lei. Zai tingtie ge heguangpuitewme ramme ne du kelangzuibe tâ ramme ze tewtew lei. Jenebile ne penui kelang kapchibe benai zuichibe ramme ze pa kecheîne ze bambe luagene du kelang kie chiam ra ze isang yi ze zuipat chî di de lei. Pe pui benai pe peu â mirasie ge keneibe kau changbe ziegene heraki tatbe mâdau du sau mak ze bam lei. Pe pui benai pe peu chai sui ze Jenebile du heraki tat ’nsui ze bam lei. Pa ze pe zu luî yi lu, pe luilung yi lube ziegene heraki tatme leine ne Jenebile je ngau nei ze penui keliâpie rim tai lei. Heraki pa â ’nning hekui kadesang lei. Hera je pa ’nning di ze pa heraki tatbe ze pe hangge lungkatemibe chang lei. Pa tingnai ’nsangne pa telung tak ge ze hepui hepeu zai napoine hangge ka'nchetbe, teikedarabe hangge yilangbe chang ze bam de lei. Kelaksiame benai ’nrâtewneume je pa â ngau'nggia-desang ze pa teurabe ’nsang du chime hangge pei ka'nsui lei. Ka'nggiabe ne pe lung ge puibe ziegene miramme ne pe su ngaugaibe gene du yibi-zamzambe riâ gum bam de lei. Chigum peluîyibe benai heluilungyibe luî gene chîngchu ze heleupat te lei. Pe pui pe peu zai pe kiningme, pe ramname hangge mâ-kêdabe suane du aipau pui zene penui hangge hegî-’ndilangbe chang ze bam de lei. Count, heguang cheibe ze duke suana cheibibe kau lei, zai pe ram du cheibi lei. Chipau ting ge ze Count Siegfried ze rehang paluilungyibe benai gekube kau ziemmena chang ze bam lei. Lokat â hereitewbe bâm ge Duke Drabanteram gu heguang ze Count Siegfried ne pakeringbe meupat kai bei de lei. Chipauziegene Drabanteram ge Duke ne Count Siegfried je hung ze bam de lei. Dadege Duke ne pe ki heguangki ge bam ra hangge Count Siegfried je kû lu ze pa ne pe na gum ze teleu ze bam de lei, zai penai na Genevieve je Siegfried ne ngauka'nrai lei be penai chîdibe ziegene penai na Genevieve je pe nâu hangge kai de lei. Penai kelak tewlube ting ’ndaiti ge mei ze bamgailube chângge Siegfried ne pe nâu Genevieve je pe ki lam nguatat ra ’nning di de lei. Chigum ze Siegfried ne pe nâu Genevieve je ngua lu pe ram tat ra zuapatbe mai ge penai je kakepaume leine hapmakbe kau mî du ga lei. Genevieve ne du pe napeu je hung-desang ze bam leusedu, pe pui pe peu zai pe ramname je putkainen ze tat rabe je ngaurau-desang di de lei. Kat-kat je ba tei ze rechâgaibe luage pa du kelimgimlak ti ze happat ti de lei; haimena rimna rabe ze ’nning hung-desang di de lei. Duke, Genevieve peu ze pe mikdui luaru ze pe na Genevieve je tuitit lu ze, A luale gau, ning pui benai I â gechîngbe lam zua di da, chunane anai ze sâu gai dizaine, kedeireige anui hedau dai gu lei be â chîlak te lei. Hera ne nang kebambe leine ge ningchu ngua da ze misuiyi ka'ntabe ne betingbeta peize bam bam lau. Chuna luigum ze nang luilung bam dizaine ningchu mâ du ’nning hereu ra ga lei. Ning pui anai du muizeu kat gene anai mik ’mmui gai ra dauzaine du zeune ze peloa ’nniam ze anai tat gu lei, acheu ze karimnabe sam pei gai de lei. Penui ne du chigum ze karimnabe sam sa gai lu dege, A luale gau, ning luilung anui pie gai dege, nang kecheî'ngka gene du Hera ’nnam ngau de lei be haimena ne ’ngngai mak lei; Hera ’nnam pe mî hung kadesangbe ze heluilung kesiabe, heluilung kêdabe ramme ne zu ’nreitat dai de ra hangge I hing kadesang lei. Hei, Hera ’nnam teri makchaine ziemmena ne mâ-luî de changchi lak lei; anai je nang put kai lu heram kedeu ’mbe tat tu da. Chipauziegene kedeireige anui kat-kat chu ngau dai lak lêuzaine tinggîm ge anui hedau dai chi le ra hangge ning Rapeu ’nnam ngaungaube ze nang keringbe ting ge ’nning sau mak ra hangge tewhimchang ra de lei, acheu ze sa kenuî gai de lei. Count suage du, Nang ze du anai chapeu, anai kahegiebe ze de lei; ningchu ’nnumtewbe ziegene ai kedei ge anai heu pe mî hung kadesangbe ze ning ba ge anai ba la gai de lei. Ai Genevieve ze â mi napoine gerei da, chidaze ’mpuî keyibe leine ge ngua gai ra de lei, zai anai lung tew'nteurabe ze tew gai mak ra de lei, acheu ze sam kela pei gai de lei. Siegfried benai Genevieve penai kukdung keu lu, Genevieve pui benai pe peu ne penai peî ge penai ba die gai ze ’nnam gai de lei. Chige penui kelua gu gechîngpeu ne Genevieve benai pe napeu je ’nnam gai ze, Genevieve, hap se lau, kehû ’mbene keliâbe ngaube heli gum ze Tingwang ne hedam pengêudibe ning hang teleugaibe gum ze I ngau de lei; kane chi hedam ze chuna aige wangka'nduime ’nnumgaibe gum ze â chang ra mak te lei. Tingwang'mpeu ning dage peize nguabam bam lau, acheu ze ’nnam gai de lei. Dadege Count Siegfried ne pe nâu je hekunching ge pe bâm hang tinggumbe langpaî ne teleusunlube ge teichu gai lu pe mikdui luaru ze hechai ’nrei pie zu za ze heram kedeu ’mbe penai tat ti de lei. Peruak kena. Count Siegfried gu kereingdi pengêudibe ze Rhine benai Mosel geuki kedibe kena kakge bam lei. Count Siegfried benai pe nâu wangchang dege, heguangme ramme benai heguang gu basa ramme zai penui ram ge baudime leine ne herâtingmai puayibe ramme kai lu suidau de lei. Heguang benai pe nâu tatpat rabe ge ze mâ-pa riâ teleu ka'mmibe ne gîngtuipik kai lu bam de lei. Penui wangpui rabe pui ze ’ndaigumbe zu pungbe kau mei ze ngau nei ze penui pie ra pebâm pezeuyibe desut ze hengei loi-loi ze bam de lei. Jenebile peluiyibe rasam zene kedeirei sa kehuakchun ze bambe suane du yi ’ntew ra penui ’nnum gai de lei; kane penui ’nnum gaibe suane du yi ’ntew dai dibe luî ze penui ngaupat kai de lei. Chi penui wangpui ziegene penui â hegî sei ze penui ’nrîmyi bam de lei. Pe gu hekunching gene wangkeu lu ze heguang gu gechîngme ramme benai basame ramme sapperia tap bamme je ba tei ze rechâ wang ze samyibe ne penui je ’mpau-’nggamsiak kai de lei. Baudime kedi-kechei leine changduiduibe riâ ba tei ze rechâ gai kam gai de lei; hepuime hena puateime leine je du rechâ gai kam gai de lei. Jenebile ne penui name ji neu zu za ze rechâ tat ti de lei, zai napoine ramme ka'nchâbe merua ramme du ’nzie zu za tat ti de lei. Pe napeu Count Siegfried ne lunbeibe luigum ze hemeipui pe nâu nguawangbe misuiyibe kahelube ge Jenebile ne penui ram sipaîme leine benai basame hî ze chipau kum gene bakna tewpung gai rabe rasam salia gai de lei. Chidadege penui suiyi'nteu-teu ze bam de lei. Chirunne mak ze chipau kum lungge baudime ’mpuâpeibe ze du tew'ngga rabe rasam salia de lei, zai kelaksiame hangge teu ze sak rabe zai hechingdik rabe du ’ntane pei rabe sam sa kadai de lei. Chidadege baudime penui suiyi'nteunen ze penui mikdui luaru bam kam di de lei. Henâu kûwangka'mmibe ziegene baudime changsenangme ne Count Siegfried dage penui suiyibe sam salia de lei. Hereitewme ruage ’mpeumi keyime, gekume, lungchime penui mikdui kelimchi lak ti ze zâukeu kam di de lei. Heguangki ge Count Siegfried benai Jenebile penai suiyi ’nta za bam de lei, kane hei penai suiyibe tingnaimikpui ze duisang dui lei. Chigum ze keu kat riâgum penai bam gai dege, sipaîme gu hegutpeu, sampung kahelakbepeu heguangki ge wangchang leu de lei. Hegutpeu ne Count Siegfried je, Mosolman rei kechibe Moors kacheume bau ne Spain ram ze duigut ze lunchichiak lube chângge chuna France ram lungge penui guagut dai la de lei; penui hesua luî ’nggî-gut ze hemi benai hezai lua je gutmui de lei. Chipauziegene France ram heguangdilangbepeu ne pe gu sipaî kelua ze teiwang dui ra hangge hukum pei wang de lei; changduizaina nemai muî ’nchangchang zuapat ra hangge ’nnang di de lei, acheu ze pau gai de lei. Count Siegfried gu kereingdi lungge keleulia ze ’nchuak-desang bam di de lei. Jenebile peduangga ’nteunen ze pe ju du hâmuî bam di de lei, kane heguangpeu hangge geteu-gesak teleu ra helangtewbe kisiambe pagut ti de lei. Chidadege Count Siegfried pe ram lungge pe gu sipaîme leine ’ntingkuâ ra hangge pe gu hegutpeume je lang gai de lei. Count Siegfried ne ka'nrambe heram â chei du chei dadege, muîzeu kat gene pe gu sipaîme je nguawang gai kam lu de lei. Kerengdi lungge hekunchingchuame, mipî ne tatme, hiazutkie benai hengeu tei lu, penui sappui ting bam de lei. Chidadege Count Siegfried ne herei'nggi ra zuapat gu da, zai pa tattibe lungge pe gu kerengdi benai pe ram hekatkaimirabe rasam pe gu sipaîme ruage gechîngme dage salia de lei, zai ba'nzangrabe riâ ge penui tat ramme leine teleu kam lu de lei. Penui teleurabe teleu kam lu dege, kerengdi siam dilangbe peireige Jenebile ne basa heli gum ze pe napeu gu hiazutkie benai hengeu teigut ze pe napeu dage bala gai de lei, acheu sa ze, Hera benai heram hang, zai hemui game je meupat-kairabe benai hing mak ze ning teurei gesiame je duî le ra hang ning gu herei puâ tei'nsangsiak le lau, ze pei gai de lei. Jenebile pe sam sarabe sakam gai dege, pe lung hereu ’ntewnên ze pe pum siawang di ze pe napeu ga ge ’mbeî gai di de lei. Jenebile je teleu gai dai ze pa ’nrakchu dai dege, pe napeu ne, Jenebile gau, aigum ze ning duângga ze bam se lau, a lung kahereube ze nang ne tewpung gai suabe chang de lei, acheu ze pe lung tewhegei gai de lei. Jenebile ne, Hei Siegfried, nang wang dai mak lêuzai na I ’ndaigum bam ra lau, acheu ze pe paî zene pe ju keba lu hap kai di de lei. Count Siegfried ne, Jenebile, I kehungbe pui gau, Hera ne pei lei maksai na mimi ba gene I chai ra mak lei, zai Hera ne pei dizai na mi kilûng lumbe bâm gene du kechaibe ne mi je suidau dui lei, kacheu lei. Tingwang â Christian sipaîme Rapeu lei. Mi teureime je anui ka'nggibe luage martyr gum ze chai ra hangge pa ne teleukaibe du bam de lei. Hera du anui ne hengeutew dizai, mimi dagene anui chai ra ga, zai hing ra ga lei. I tattibe lungge a gu kereingdi benai a ram reikuâ ramme hangge Hera benai anui gu gechîngme ’nnumka'mmime ruage mi hangkat je I kaikuâ ’nde lei. ’Ngkeune ze ningchu â Hera ba ge I kai ’nde lei, chidaze lungkahegeibe ne achu ’ngngai mak ze a hangge kellum bam lau ze tum gai diak de lei. Dadege sipaîme tatchu di de lei, hegeiluîkie ’mmut kai dege, Anui gu Count Siegfried je peiring ti lau, acheu ze penui gu hegeiluîkie benai penui gu hengeu ketuachu ze penui ’nrung ze penui gu kereingdi rieguabe hezai peireige kehâsiabe ramme ze du getak zut za ze tat'nsam ze penui tatpat ti de lei. Kereingdi peirei pe siamhube muicheiki gene Jenebile ne pe napeu hereinggi ra tatbe pie bambe lua pe lua'ngkumbe tatkeu di de lei. Chidadege penai jeiki siam ge gut lu hapmuî hapmuî bam de lei, zai chipau mai ge â tak mum kat de tew mak lei. Peruak kechum. Jenebile pe suisia'nteu nan ze ’ngkim hap ze ’nnit ze heu ze bam di de lei, kane miramme mikngau ge â pe sui kahereube zu punglia nei mak lei. Heraki gunta lakbe kuâ seu gap dega, heraki ’mbe tat kelua ze tat ti ti lei. Christianme wangka'nduibe bam leine ge pe napeu benai pe ramname hang kellum sau mak ze kellum bam lei. Ka'nduibe hî ba tat kam di sedu, pa â heraki lungge beting gete bam hekap ka'nsui lei. Tâtew ra betaudibe ramme pa tingnai ’nsangne sau mak ze tew bam lei. Pa hena ’ngka gene du kelaksiame benai tewneume kang changka'nziebe luigum ze, ziemmena ’nteumena ne pechu penui sime ruage chînglangbe pui zai penui je tumgaibe pui, dilangbe pui ze ku de lei. Tingrui ’nchi-desang ze bambe mai ’nsang du tewneume dage ’ngkiaruabe sau mak luisui bam lei. Heguang Davidbe ’nrazuchibe gum ze lut ’nda gu ’nrabung zat ze teichikadesang lei; heleu du pa â tewchi-desang, zai muiwang dezaine du kachâbung ’mbi gene ’nrakuâseuyibe benai heleuyibe ne basame suitew'mmi ka'nsui lei. Pe napeu ne pa tattibe lungge pe ram ze reî ra hangge sumgaibe heguang gu gechîngbe hangkat pe ji Golobe kacheubepeu ze pa ningching sia kadesang lei. Pa hang runne ka'nningbe kau, miramme je kiamkauchibe benai heru ne miramme peireige satuachibe kau, ’ngkim hemui tewchikadesangbe kau lei; mirasie lam ge kagesangbe kau gum ze bam liâ chi lei; Hera je kehingbe ga luisui lei; chigum ze pa ningching kesiabe Count Siegfried ne chîtui mak ze ziemmena keyibe hangge ’nnum gai lu ze pe ram gu samrambe leine ze pe ba ge kaidiak kai bei de lei. Kane chigum ze pa hinglangbe benai hengêutewlangbe peu Count Siegfried herei'nggi ra tattibe ziegene pe lungwangchang ze chipau ram lungge lungtemichai pa bam de lei. Chige Golobe lungtak ze chîpat ra chang de lei; gechî-rattewbe ne samram ze kaheguangbe benai rezieteibe leine pa ne tei'mpum pelui ze bam lei. Count Siegfried suane du pengêudibe puâ pa kai lu ze kahelube pengêudibe tew ze di lau ze bam de lei. Misuiyi ka'ntabe zat leine tew ze muî du penui raktingba ka'nsui lei; penui wangpeu ne rangkâng gekuagaibe penui ram ge bamme leine teu ze sak ra teleugaidiakbe leine ze du tew'ngga'nsui ze bam lei. Zai Count Siegfried gu basame ’nnumtewme benai pe guâ ka'ngguame je deîsa ze penui hî ze tew'nchamkeu dai ze bam lei, zai penui gu meruang kahelube mâ-mâ tewka'nsakbe ramme du kelaksiame kieteuruame je du pei ra lun mak lei. Chibe ramme ze Jenebile ne ngau lu pe lung tew-desang di de lei; kane gechîngpeu Golobe â heru ne Jenebile je hengêutew ze pe luntewbe helî gum ze heguikuak ze bam lei. Kane Jenebile â mâ-peling ne kebuibe riâ gene samyibe ne pechu ’mpaupau lei; kane Jenebile â Golobe du pe lung gesang ne ngua'nditchi lak lei. Golobe lung ze tew'nsia gai ra ngaurau da, leusedu heram gu rangkâng misongga tew'ngga'ngkiedibe ziegene hepâu misongga pungbamdibe ze gesut lak ti ze sappat ra chang di de lei. Keraîbe luaga Golobe ne keyibe heli gum bam da, Jenebile suaga hepeu keyibe heli tew ze hau-haune ze hengêutew da, kane beting ’ndaiki ge mei ze hang de ga, Jenebile suage heru ne hengêutewbe ze saubi-bi hang di de lei. Chidadege Jenebile ze du ’ngngam tâ di zai hing tâ di bam de lei, Golobe ze ziemmena karasa kau lei be chîdibe ziegene. Chidadege Golobe â Jenebile je, Ning napeu â herei gene chai te ra ’nnum gai de lei; nang ning lui yi lu, zai nang chuna du napoine gum larei da, ning napeu ga ze nang leusi ’mpuitewtew ze betun gai de rabe ze mî ’nza desang de lei; chidaze kei lei, achu nguakelak tew de zu lau, zai ning napeu ring ze wang dai lêuzaine du kereingdi ge anui gu sipaîme benai anui ne ’nggi ze pechu deichat makchaine du pechu kelituâ ’nde ra de lei, acheu ze kiam lei. Chidadege Jenebile pe lumpum tewnen ze hap du hapchî tâ di, pe ju hezai zâukeu ra gum bam di de lei. Sa sa, Golobe, a napeu ring ze wang dai gu, I ne ningchu ki'nsia gai mak sede pe dage ki'nsia ramme ziemmena misongga bam gu lei; pe gu heram lungge nang heram reî ze gekum kakehaube tâge ningchu ki'nsiaduibe pelane la lei; chigum sam katenetbe a taige sa dai ta lau, A napeu hereigene chai de lêuzai du nang gumbe kau â a mikngau ge bam ra du lunei mak lei; ning ju ge kangngambe bambe kau lei zai na a kuâ ze ’ngking lu ze a taige wang du wang dai se lau, acheu ze ’ngngiamtewka gai bei de lei. Gulobe je pa tat'mbiapat lu, pe lung ge Jenebile peireige ’ndaigum tew'nsia dui mei be pe kum ruî ra hangge pe runne ’nning ze kadeseu de lei. Zai Jenebile ne du Gulobe je pe lumpum ze pe peireige tâtewwang dai ra pe lung ge ’nningkuâ ze bam lei. Penui gu kereingdi lungge tâ ka'ngguame ruage dilangpeu pe ji Drakko kacheubepeu ze ziemmena ’nnum mîlangbe kau bam lei. Zai Drakko ne Gulobe tâtewbe riâ ge samram chi lak leusede, Gulobe tâtewbe kesiabe ka'nzube ramme leine Drakko ne kiâ ze tingkang ka'nsuibepeu de lei. Jenebile ne Drakko je pe napeu tailam samkela teimie chang ra yi gu de lei ze pe lung ge ’nning gai de lei. Kane Jenebile je chigumbe tâtew ra ’nnumgaibe ziegene Gulobe ze Jenebile benai penui gu basame tat ze wangbe tak, zai ka'ngngaibe tak ze hechua hegî rikpierua ze bam lei. Mai kat â hechua ge Jenebile ze mâ-pau sit tew ze pe gu leisi samkela ze ’mput kai ra hang Drakko je kû gai de lei. Drakko ze gut dege Jenebile ne leisi balagaibe lua sing ge Gulobe ne ngaudau di de lei. Chidadege Gulobe ze pe gu hiazutki tukpat lu gizuai gut ze ’nrung ze Drakko ’nnung ge reiteni gai ’ndi de lei. Chidadege Drakko ze kaukeu ze tuâ kenuihuak bam di de lei. Penui kakeleube ’ncheu zene kêdabe ge bamme du wang ’ndui di de lei. Drakko gu kechaipum ze tuâ la da, zai Jenebile ze du hingkedun ze pe mâ hâmuî ze sapbambe penui ngau de lei. Baudime wangka'nduime penui suihangpeu lak penui duângga ze pierim bam de lei. Zai penui suage Gulobe ne, Pie le lau, aipau pui ze anui wangpui de lei; pie le lau, aipau rehangpeu benai nguazeibe lua sing ge I ne ngaudau de lei. Drakko benai a kakge mâ-gâ bam ra I ’nnumgaibe luî de lei; I rikpie ka'nsuibe ze chuna penai maube lua sing ge ngaudau lu ze a lumpum tewnen ze I mâ de sa ta di ze Drakko je I reichat kai de lei. Anui wangpui je I ngauka'nngambe suana I ne ’nngam ka'ndi de lei, acheu ze sa dai ze bam de lei. Chige wangka'nduime leine ’nningdaulak ti de lei. Jenebile â pe duângga ’ntewnen ze samkie kat de sapat chi tâ di de lei. Chipau peireige du Gulobe pechuâ sia lei siege hekisiam gene penai leisi balagaibe heli ramme ne du ’nnum siagairabe pa heli pa kezei hang ne du bamsua dai di de lei. Zai penui ’nteumena ne Gulobe du â hingkadesang rei dazeu. Chipauziegene chige bamme baudime ruage mi ne du samkie kat de kakkairabe kau ga di de lei. Chidadege Gulobe zene hereibam ge Count Siegfried dage sam put kai de lei, aigum ze pa samraw kai de lei: Ning nâu ze nang ne ka'nnumbe zai anui ne ’nnum kamibe luigum ze chang mak te lei; pe guâ ka'ngguabe kau rehangpeu hangkat, ningnai zeisiam pengêudibe ge penai tâ kesiabe tewbe lua sing ge I ngaudau lu, a lumpum tewnen ze rehangpeu je I ne deichat ’ndi de lei. Aipau deu ge achu nang ne ’nning kui dizai na achu lun gai ra I kiam lei; chi rehangpeu ze chau ra nang ne ’nnum gai lau. Nang ne ’nnum gaime luisuibe, zai anui ne du ’nnum gaime luisuibe, ning gu basa besuitewbepeu Drakko ze de lei. Nang gum I du a lung gailak luisui, zai nang gum ze I du ka'ngngam de lei; ziemmena â mi ’nningdaulak run de lei. Anui paî peireige a ba huakaihing ze huakeu gai mak te lei. Pe rasam ze â nang wang dezaine râm ra hangge kai ’nde lei; chuna â ning gu kereingdi kedibe siam ge I ne bang gai ’nde lei, ning sam je anui kuâ la lei, nang hungbe, ning hang ’nnumka'mmibe gualabe, acheu ze raw gai lei. Chipau leisi ze raw lu dege gualabe â ’nnui kik-kik ze bam di de lei. Penui pau Count Siegfried luilung tak ze pa ne chîpelarit-lube kau, penui pau â hepeu keyibe, lungkahezeibe zai kapelingbe je ’nnumka'mmibe kau changbe ziegene, luakat ne pe lumpum lapchibe tak du pa chî, katingchiambe samnung â tingbapatbe riâ pa ’nning chang ra mak lei be du chî de lei. Pa ne ’nning ’nzei zai na a pau ze â ziemmena ne gekube kau, zai ziemmena hepeu keyibe kau, pa ’nning anui ne tewchî zai na hegum du chinheguilube kau, pe neu bûnglube kau je mi ne ’nneineibe ge gaurualube gum de lei, acheu ze pa ’nning gai de lei. Pe hang leisipeibe pa ngau gap dezai, Count Siegfried ze pe lungtewbe tat ne pe nâu peidang ra hangge mâ du sa ta di ze pe sam kaipat gu de lei be pa chîka di de lei. Count Siegfried wang dezai pa ’ngkui, pa ’nzei sa ra du Jenebile je ringkua ta du da, ze pa acheu ’nning gai de lei. Peruak medai. Jenebile je banggaibe kereingdi kedibe siam ji â ka'ngkuibe changdime je banggaibe kereingdi kacheu lei. Penui gu kereingdi kedibe lungge pe siam misongga bambe ruage chipau bâm ze mi teruilangbe siam de lei. Besua'ngka ge du chipau kereingdi kangge Jenebile tatgut kai lu pe peikeu pum lai gai di de lei. Chipau siam ge muicheiki kecheîne ze kat sâng kat bam lei, chige ze naimik ’mbi kecheîne runne gut lei. Kungduaki zai hingbiepi ramme du ’nnimsim ze kemeimang tâupu bambe bâm lei. Ziemmena keringbe kau bamrabe bâm â tâ di de lei; kechaipum ramme ’nzei gai ze bam ra pa kezei di de lei; tingkai rîm kesiabe ne du pui di de lei. Chipau kungduaki ge Jenebile â kahegeibe ne gechuî-lip-lip ze bam de lei. Kungduaki zaine du tingchukâng ramme ne betu heu-heu tai de lei, ’ndiaupiaube chui kat te ga lei. Chipau kisiam mi kat ge megau buara kat riâ gumbe runne bam lei, chize runne lei chipau kisiam gu merua zeu. Zai pa tingnai ’nsangne pa teurabe ze tingku changkube kat benai hedui kahegeibe piak kat runne lei. Chipau siam ge Jenebile â tingna tingmuî kela rua ze tingkai perîmsiabe benai pe mikdui luasau ta dibe zene pe zu luî tinggîm angelme luigum ze bambe hâmkeubi-bi di de lei. Pe hangge pa peduanggabe pe lungsui kahereube kecheîne yibi ra gumbe luage kehû ’mbe ngangpie ze aigum ze pa kakellum de lei: A peu, I hungbe tinggîm ge bambe peu gau, aipau kebangki chuklangbe gene ningchu I ku lei. Keyibe Rapeu, nang makchai mi de a kangtewrabe kau ga lei, achu ngau'nggiarabe kau zaine du mi je du ngau ta de lei. Tingtie ge ningchu ’nngeu'ntip ze bam gum ze I ’nning gai da, kane aigumbe lungkahereube kuiki ge I keugut kai dadega ningchu I ’nngeu'ntip chi ta di de lei be I chîpat te lei. A wang gau, ning runne de lei, a lungkahereube chîgaihabe kau, chuna a mikdui zaube ze du nang ne ngauka la lei be I chî lei; chipauziegene a lung katemi de lei. Kane I ze ziemmena ka'nchiapbe kau changbe ziegene kahegeibe I ’nggi tuilakrabe je runne I hing de lei. A pui benai a peu ne I a pau siabe ze penai chî chang lak, a napeu zaine du heram kedeu ’mbe bam di da, a kangkehungme bambe na ne du achu ’ngnga chî dai lak ta. A wang gau, nang â mâ geta leine tewchibe peu lei, a hang yi rabe hangge nang ’nning gai zai na achu kebangki ’ngkam chapnambe ze du nang â tew'nsia dui lei. A wang, achu tum gai lau, acheu ze kakellum de lei. Pa kellum gai lu dega pe suisia ’ntewnen ze pa siawang di de lei, chigum ze pa mâ hî chitadibe gum bam di de lei. Sede pa ’nrakchu ze ’nchang wang dai lu kellum'nduatat dai ze, A wang gau, lungzeune tewbe pemi hungbe tak ze I chîmakbe ne de lei; kedeireige nang tewgaibe ning bachiâm I kadesangbe ramme ze pa tingnai ’nsangne penui â ngau lamui lei; kane I â heguangpui chang ze bam leusede chibe ramme I ngau ra chang lak ti de lei. Heguangpui chang lu aigumbe kisiam ge betingbeta bang ze bam ra suana kelua heleu'mpui ’mpangpaibe kau chang ze lungzeune tew ze tingnaimik kangge deki ruanei gesang de lei. Kane, a wang gau, nang ne a gu lungzeune naimikpui chang ze lerba gai lau; kahereube pa ’nni ’ntauchângdibe ge du gesutchibe benai liechibe achu pei lau, zai a mikdui ramme ze nang ne nuichang sui bam lau, kacheu de lei. Chipau luage Jenebile ’nda pe pui benai pe peu ze sâu ze tatchurabe mai ge gechîngpeu ne samsa'ntuagaibe ning dau di de lei. Pe lungka'nningbe ge, Aize de mei za, anui ram gechîngpeu ne, Tingwangpeu ne hedam pengêudibe ning hangge teleu gai lei, acheu ze rangka'ntuabe zeu? Aipau kebangki ze de mei, achu lungkeube gene I keringbe gu hedam zeu? I nguaheurâbe kebangki ge I gut rabe hangge mâ periâ teleu'nka'mmibe ne heguang pengêudibe ki ze I ’nrap kai ra hangge ka'nnang de lei. Ai a pau siabe a duânggabe ze du nang ne tewgaibe kam lei be I ’nnum'mmi de lei; a hangge mâ kesiabe nang tew gai ra mak lei be I du ’nnumtew de lei. Chipauziegene chuna a suikahereube a duânggabe ze du a hangge ’nnamgaibe ’ngkimteika'mbaibe benai achu nang katinggeube tâtew lei be I ’nnumtewchi le ra hangge I ’nnumka'mmibe kahepeube ze tew'ntip kai lau. Ning dage I keringbe leine pei gai de lei; a dam hang peigaibe ge ze helungneube tew mak ra hangge achu tew gai lau. Hei Hera gau, ning na kehungbe anui wang Isua Khrista gum ze a lung gesangsingbe ne I tew ra, a peu, a suisui ne mak ze ning sui ne peize chang lau, acheu ze liechibe bambe gum ze tew ra I tew gu lei, acheu ze ’nning ze pa kakellum de lei. Chi kakellumbe sam sak kam gai dege pe lungsui yibi zam gum ze pa chî di de lei; pe lung ge ze aigum ze pechu tumbe kuâ seube gum ze pa chîpat ti de lei. Jenebile gau, hing se lau, kahereube ze hau-hau ne lie lau; Tingwang ne ningchu mâdau de ’ngngaî ra mak lei; kedeirei mikngau ge â ningchu ka'ngkuibe hangge ngaupat kai da, hemui tew'ndilangbe hangge ningchu riampat kai da, acheu leusede ziemmena lung nuksing leine chibe peu mikngau ge â nang kapelingbe ze naimik suababe gum ze bapat gu de lei, kacheube samkie sapat leu de lei. Peruak mengeu. Kêu ’ndaikie mei â kebangki ge pa bam di de lei; pa tingnai ’nsangne tingku changkube kat benai hedui kahegeibe piâ kat peibe peu zu ze zangnu kêdabe ziemmena je du ngauta di de lei. Hebâ-hezung kateleube peu ’nsangne du pechu mâ de ’nning hereu mak luisui bam di de lei; ziemmena zu ngau makbe ze gesang de lei. Ziemmena hang du riam gai ra du buimakbe peu Golobe zene bekak kakge â Jenebile dage ’ngkiawang gai de lei; pechu ngauka'nnabe lungtak ne ’nnui ze Jenebile je, Ning lung heli ze a dage heliwang de lau, ning zu nung â mi ngau'nchierabe ngau'nrairabe zu du pungta de lei; ning zu zaine du hâmuî gai da, ning geî zaine du herut kam de lei. Acheu leusedu ning luisiâ-desang ze bambe luage du ningchu lunei kagesangbe Peu, I ne ningchu hung la rei lei; ning napeu zaine du beting ketie pe rasam chî ta da, chai mak ze ring bam ra mi gene du ’nnumtew tâ kam de lei. Ei lei, ze nang acheu gai zu lau, ning sua ’mbe ning hang keyibe chang gu lei; ningchu I ne lupat kai gu teuyibe zat leine ne ningchu guî'mmi dai lu ze heleu hename suane du heleuyi ze ning pa papat dai gu de lei. Ei lei, acheugairabe ze ’ndaigumbe tehung hung lau, kemiebe du pe riâ bam ra ka'nnang lei, acheu ze Golobe ne kiamwang ka'nsui de lei. Acheu leusede Jenebile ne, Hera mikngau ge ziemmena kesiabe chang ra suana, ziemmena dage ka'ngkuibe chang ra I â kelâng lu de lei; ka'ngkuibe chang ze heguang bamrak ge I ’ntau ra suana, a Rapeu mikngau ge I ne ze aipau kebangki kemui ge tiam'nggaderabe ze betingbeta I kelâng gu lei, acheu ze kaka'nsui lei. Jenebile lungsuitew hereu ’nteu rabe hangge kat pe dage wang kadai lei; pechu bang kenak kai dege mâtie ge mak pe pum ritchudibe pa chîpat kadai de lei. Hetaksiabe langbe ne pa teu ra ngaube nane du tew'nggeu gai ra changme da; pe na ze ziemmena luîtew ze lungkeu gu mei nune ’ndaikau chang gu mei du pa chî lak ta; ziemmena heluîpuibe kau lungkeu lêuzai-ne du pe hangge hesua ’mbe lunghangrabe heli ’nning gai dege, Jenebile pechui lupat lakbi ze bam de lei. Mâtie ge mak ze pe na je lungkeu de lei; pa changduiduibe tak gene pe na je teleu ze pechu ’nnumgairabe paîpoine ’nsang du ga da, mâ-tewsua dai ra ga di, pa mechualung gene ’mpamlum gai ze pe mikdui lua ru-ru ’ngngiêne je ’nsiam gai ze, A luabai, a luabai! Tingkebabe nang ngau mak gu nai da, kane ngau ra chang lu de lei, sedu miramme hena lungbe gum ze ning peireige tew gai ra a dage mâ de ga da, ningchu ’nnumgairabe paîpoine ’nsang du ga da, sede, a luabai, ningchu puâ ze I ne pamtit kai ra de lei nui. Chirunne mak ze, Hei, a luabai, ning kuki tewchim gai ra hedungdui zaine du luakat zâukeu gai ra du a dage ga da, ’ndaigum tak tew ze ningchu ’mpâm ra lau, I ne ning hang mâ pei ra a dage mâ du ga dazeu, ze hap ze ’nsiam gai de lei. Jenebile ne pe na du pa ’nchaitup ra pei gai lu, dadege pa kellum kadai de lei. Hei Hera, a wangpeu gau, hei keyibe Rapeu, ai mi napoine nang ’ndamgaibe a hangge nang pei gai bei da, pechu rehei heka ra hangge I gechibe benai a ranne mâ de chang lak de lei; nang ne achu peibe kau da ning gu sing de lei, chidaze nang ne rehei heka ra hangge ning dage I ba la gai lei. Ning gu temple ka'nchibe ge du pualiâchi lak ti de lei, kane nang â pebâm sangne ge bam lei be I chî lei; nang bambe ge ning gu temple ka'nchibe chang ka'nsuibe luigum ze aipau kebangki kemuibe ze du ning gu temple chang dui lei; chipauziegene hename je ning gu temple ge pualiabe luigum ze chuna ning ba ge ai napoine je I ba la gai de lei; I keringbe ’nzuak kai mak lêuzai-ne du ai napoine keringbe je â ’nzuak kai lau, zai nang ne nguarehei heka ze bam lau; nang ’mpuî keyibe gene keziet'nggade ra pei se lau; a pum ge achie lumbe bambe nane du pechu ’ndalum lak de lei; nang ne tewlum gai ’nsui lau, ze acheu pa sakbe hedui zene napoine je baptize tew gai de lei, zai pe ji hang Dollrich ’ntak kai de lei. Dollrich kacheube â German lat gene kelaksiabe gene kelakyibe kacheube lei. ’Ngngiêne je pua lu tum gai ze Jenebile ne, Hei a luabai, nang keheube bambe nane ze â kelaksiabe ze daheu! Tinggîm ge ning peu yilangbe peu runne de lei, kêdabe ziemmena ningchu rehei hekarabe kau, tinggeurabe kau, zai ningchu ’ngkiâ mirabe kau nang ngau dai lak de lei. mâ-kela ningchu pei gai rabe kau du ga de lei. Ning bia ge a mikdui zâugaibe ze ni hangge mâ-kela balagaibe nang ngaube ze de lei; aigum ze ningchu I tuipuâtit bam ra de lei, kacheu de lei. Pakechumbe mai ge â pe gu tingku ze hedui ge sum gai lu pa ne pe mui gene ’mmum lum gai lu ’ngngiêne je tup ra pei de lei, zai muicheiki gene kebabe ’mbigutbe nane gene ’ngngiêne luî ze pa piedesi gai ze pe ju pa ngaube gene du pe lungwangchâng-desang ze pe suiyi-gesang ze bam de lei; kane hesuatat hangrabe hedam ze ’nning gai dege pa pe lungwangchang lak luisui bam de lei. ’Ngngiêne luîpiegaibe gene Jenebile ne, Tingwang gau, ai ning na, nang ne achu peibe ze nang du piedesi gai ni lau; aigumbe hekisiam kemuibe ge pa bam dizai na pe pum pe chie ge hezai ngau ra mak te lei, chunage du pa da ze la de lei. I â hemeipum kelaksiabe gene peize lie lêuzaine du lie lau, kane a na kelaksia zu rabe ze â nang ne pei gai se lau, chize nang tew mak ta ra hingbe gene ’nnumsia ze I sabe mak lei. I ziemmena changbe kuâ ze ning dage pauchang gai de lei; I ne hungbe suane du nang ne hungbe ze di'nteu ze la lei be I chî lei, chize ning mui gene sapat singbe I seube ziegeneu. A luabai, anai kesapbe bâm ze mi kehingbe bâm lei be nang â chî mak ze jeitemi chai ze jeikeu du lau nui; nang ’nrakchu ze bam ra du ning hang â ’nnang mak lei, kacheu de lei. Hezie ’ndaikie mei dege mai kat â muicheiki ge kebabe ge pa pua lu bambe luage ’ngngiêne pe mik rakpat ze ’nnui da gai de lei; Jenebile du pe suiyi-gesang ze pa du ’nnui gai de lei, chize pa kebangki ge bambe ting ge pa ka'nnuibe raîlangbe de lei. Jenebile ne, A luabai, kahereube chî mak ze ’nnui zu lau; nang ’nnui nei ze ’nnui bam tâne ning pui hap ra mak daseu. A luabai, anai kelaksia-desang bam leusede Hera â kelakyi-desang la lei; ningchu I hung-desang la da, sedu Hera ne I suane du ningchu hung la lei; chidaze nang hing se lau, ning duang ga se lau, kacheu de lei. Hezie ’ndaikiene mei be chângge Golobe wang gai kadai de lei. Jenebile je, Ehei, ’ngngiêne nang pâm di da heu! Kane chuna riâ ge du ningchu I ngautenet sua mak lei; I rangbe kuâ ze lu le lau, chuna hî ze ning hangge pehî-yibe latkaibe nâlangbe chang gu de lei. Chuna riâ chang ze nang ’ndamdei bam dizai na ning na benai nang kahereube lie gu de lei; ning na je nang ne hung lei dizai na a dage desieyibe tew le lau, ning na je du peichai ’mpâm de lau, ze nang acheu dizai na nang ne hena deichatbe pui chang gu de lei. Chunage ning hangge pehî latkaibe nâlangbe de lei ze ningchu I rang gai de zei lau, acheu ze kiambe sam ne pa sa kadai de lei. Jenebile ne, A Rapeu benai a pui a peu zai a napeu je I kehungbe gene benai kedeirei ziemmena leine dagene tâ kesiabe tew ra suana luachang senang chai dai chai dai rabe ze I kelâng lu de lei, ze kak de lei. Golobe ne, Chuna â kam da, acheu ze kelua ze ’ngkamkainam gai kelua lu hela ’mbe pat ti de lei. Peruak 6. Muisum riâ chang dege kebangki siam muicheiki putbe gene pe kuâ ’nneu ’nchi mak ze kuai-kuaine ze, A paî, a paî, acheu ze kû ze ’ngkam gekeu kuak-kuak kaibe kuâ Jenebile seu de lei. A paî, nang jeikeu di ma? kacheu lei. Jenebile ne, Jeikeu me lei, ’ndaikau lau? ze pa kak de lei. Pechu kûgaibe pui ne, A paî gau, ai I sa ra du hing-desang de lei, sia'nzu de ra hing de lei, I ze kebangkireibe peu sipaî'mpeuna heleu'mpui Bertile de lei. Beting getie ka'nrabe jeige I bambe ting ge nang ne a dage ’ngkiâwang bambe I ngai mak lei. A paî, nemai muizeu ge nang chai gu de lei, Golobe ne ningchu ki ka'nsiabe leisi ze Count Siegfried ne ngau lu ze pe lumpum tewnen ze ning peidângne ra hangge Golobe dage sam pei gai ’nde lei, chunage penui teleu-desang la de lei. Golobe ne ning peidâng ramme hepeu hangna dage sam pei gai ’nde lei, a peu benai a pui mâ-mâ ka'mpaube ze I ’ngking gai de lei. Count Siegfried, nang hena lung lu bam lêuzaine du mi napoine je du deichat ’mpam ne ra sam pei gai de lei. Pedeu ze â pe na hangge ’nnum gai makbe ziegene lei. A paî gau, a peireige nang mâ keyibe tewgaibe leine ze I ne ’ngngaî ra mak lei, chunage nang du a dage ning tâu ka'nnangbe I ne tewduibe zat bam zai na rang lau, kacheu de lei. Jenebile â kedun ze kechuîlip bambe luî gene Bertile du kak kairai mak ze ’ngngiêne kun taige, Aiya, a luabai, a luabai, acheu ra I hing-desang bambe luigum chuna â wangchang de lei, kacheu de lei. Chigene pe lung ’nrakchu dai ze Bertile je, Nang a hangge petâu ka'nnangbe tew ra lasing de lei, hemiritbe, kachâbung zai leisiraurabe kerua teiwang gai lau, kacheu de lei. Bertile ne kelua ze teiwang gai bei de lei. Jenebile ne kachâbung tau gai lu, chipau kebabe ’mbi gene aipau sam kela raw gai de lei. A napeu hungbe, duilakbe. Chunage tingchu kam gai lube peireigene hereu-desang ze aipau leisi raw gai de lei. Aipau leisi ze nang ngaube hige a pum kechaipum â getiambe pum chang ze bam dau gu de lei. Chunagene mâti gemak ze samrambe masuage I sap gu de lei. Hemui tâtewbei gum ze ka'ngkuibe hang chau gai ze chairabe hangge achu riampat kai bei leusede, Hera ne I ka'nchibe tak ze ’ngngaî ra mak lei. Chidaze chunage chigaihabepeu Hera gîmsing ze teize betunmakbe kemuiki gutrabe suage deseutewbe ge sampeling gene hing mak ze I sachi duî lei. A samsabe ze ’nnum mi le lau, hemui kesiabe mâ de gabe gene kedeirei je I sâu gai gu de lei, a napeu, I hunglangbe gau. Achu ’nning hereu ze bam se lau, ningchu I ’nning kahereu de lei, ningchu I ka'nggia de lei, ningchu duaikau ’ndibe ze mâpoine tâ de lei, chigum mak lai zai na nang ne hung bambe ning gu Jenebile benai ning na ’mpeumi napoine heziak mâ de gabe kau ze chai ra nang samram gai ra mak gu de lei, kane a rasam zai samsang gene nang ’nrakchu ze ’nchingwang rabe hî nang ngau lu dezaine du desui ze bam mak ze, zai ning lung keneube du tew mak ze bam lau. Achu nang kehungbe je huikeu ra mak lei be I chî lei, chipauziegene mâ de ’nning hereu mak ze I chai gu de lei. Ning lung ’nneu mak rabe tedeu ze â, aipau I kechaibe ge ning tâ ning deu kecheîne du gabe ziegene lei, nang â ka'ngkuibe mâ de ga lei, Hera betunmakbe peu ne aize teleu gai laleu gu de lei, kane nang luakat ne ning lumpum sie bamchibe rasam ze â Hera dage kelunbe ki ra ningchu I rang de lei. Bechâng ga mi-mige peireige pa ’ngkui pa ’nzei samking gai rai mak ze ka'ngkuibe hangge nang chau gai ta lau nui, chize du ningchu I rang gai nei de lei. Aipau ning gu sam peibe hukum ze nang tewkeli dai ’nnang lak tu de lei, ning lung neu ze bam ra chang zaine du ning lung tewhegei ra yilangbe hangge miramme peireige chuna suane du kehungbe benai ka'nggiabe tâtew ze teilia'nsui ze bam lau. Milai kai ze heram lu ra tinggîmram anui ge la kam lei be nang chî le lau; hemeipum ge anai kelaksia leusede heruilam ge I ’nning ka'nzei dadege I â chipau ram ge lunghimchang gu lei be I sahing me lei. Chipau ki ge nang wangchangbe mai ge ning gu Jenebile je nang ngau dezai pa ka'nzeibe tak benai ’nnumkamibe tak ze nang ngau gu de lei; zai ning na ’mpeumi napoine je du nang ngau sing gu de lei. Chipau hî ge â nang benai I zai ning na ’mpeumi napoine je kedeirei gu karasa sam ne mi-mige je du sarimna chi dai lak gu de lei; a peirei nang keyibe seikamlakbe rasam ge ze ning peireige I a suiyibe rasam sa gai kadai de lei. Ningchu I kehungbe ze a rawchang ze I teigut gu lei, zai a pui benai a peu ze du nang changduiduibe riâ nang nguahung gai ha lau; I ka'nzeibe rasam ze salia gai ze I kechaibe kunta hî chang ze penai je I chibambe rasam ze du salia gai lau, zai nang luakat ne ning lumpum sie bamchibe tak ze du sâu de ra hangge a sam kela ningchu pei kadai de lei. Zai a ziegene hekum mâ de lu se lau, I ne lun gai gum ze gualobe je nang lun gai lau, pakesiabe ziegene du mak ze, kane pakemiebe ziegene ra ’nnum gai de lei; I ne du lun gai kam de lei, ngaugailakbe sam benai betunmakbe ram ge gut ra hangge I â tew mak lei; achu nang hung lei zai na a ji gene hezai chipum kat du tewpat kai mak ra lei, a peidangme bau je du penai mâu hangge nang chak kai mak ra lei; hukum luigum ze penai â penai tângêutewbe kau lei. Zai ning gu basa ’nnumka'mmibepeu, penui ne deichat ’ndibepeu Drako nâu name bau je du nang reheiheka ze bam lau nui; chize bepeirei rasam ge nang pechu ka'nzeibe tewgaibe chirabe benai pe jaî gene nang ’nchirabe ’mpuî kat runne la de lei, zai kehungbe kau galuidibe luage aipau leisi peibe pui ’mpuimi napoine ze achu ka'ngngâbe pui de lei; gualobe lumpum ze du hing mak ze achu ngngâhingmakbe pui de lei; pe peireige misuiyibe sam sa ra nang tewchi ra ’nnum gai lei. Nâlangbe ge ning ram name leine je I ringbe ting ge anai hangna ne tewbe gum ze penui peireige mâ-ningchibe lungkahezeibe ne samram gai lau nui; penui pui dilangbe pui gum ze ’nninggaibe pui I bam dai ra chang makbe ziegene penui pui benai penui peu chang ze nang ne bam lau nui; mang yi zei lau, kellum, yi bam lau, zai hemui kau anui chang leusede gualobe ne achu ’nchua ne ’ndamgaibe peireige â I ka'nzeibe ziegene Ribepeu heguang Isua ne a peireige kelunbe pei ra I ’nnum gai lei; aibe ramme ze a peidangrabe liane gene a samsagaibe changbe ziegene a sam leine ze ’nningdi gai lau nui; betunmakbe chang je I ning nâu ’nnumka'mmibe Jenebile acheu ze Bartile dage sam pei gai de lei. Zai aize nang reî'mmi ze tei'mmi le lau, ning pau hereitewbe ram gene wang dezai nang ne peising ra lei nui, acheu rang gai de lei. Pe gu tingchu bemî hungbe ne kateleube heteuria luak kai ze Bartile dage bala gai de lei. Peruak sena. Bartile tattibe châng mâtie-mâche hegisiam'ngkam ramme latbe ’ncheuseu de lei; hepeu hangna penai ju gene du ziemmena kesiabe ju ’nsisingbe pungbe kau gutbe ngau de lei. Hangkatpeu ne mâchâ mibung tau lu tei, zai pe kangpeu ne hiazutkie tei lu zeu, zai hiazutkie teibepeu ne, Jenebile, ze ku de lei. A paî, acheu mak ze heguâ-hezeu ga luisui ze, Jenebile, chu lau, chu lu ze ning na benai nang anai chai sui le lau, kacheu de lei. Jenebile hing ze peduanggadibe gene, Tingwang gau, anai je ’nggum lau, ning dage a keringbe pum pei gai de lei, kacheu de lei. Zai hegeidibe ziegene du mak ze, kane kehingbe ziegene kedunlip ze suipat te lei. Keleuteibe-peu ne hesuatat rai lu, Jenebile benai pe na ne hekak ge tat, zai hiazutkieteibe-peu ne hechai dang ze chige hetei'nsei peleuyibe du penai tei ze nguatat te lei. Hekikang hekisiam siarakbe kakge ’mpuî kediprube ge tatguâ tat bam lei. Nâlangbe ge â heching ’ngkam kedibe riâ penui tatchang de lei. Keleuteibe-peu ne pe gu chabi ne lat kai bei ze hela penui tatpat te lei. Hechit ting tinggei ’nchichiak bam de lei, tinggîm ge hegi ramme du ngau'nchiepuang ze hekeu keusum changdibe ting, hekeu getie ge â ’ntuachudibe ting, chige ziemmena acheu seu ra du mâ tat ga di de lei. Mâ ge â tat ’ndeu lau tat kai dege, hiazutkie teibe-peu ne sa ze, Jenebile, sap kai lu kukdung lau, kacheu de lei. Jenebile kukdung gai de lei. Chipaupeu zene, Kuâ, ’ngngiêne achu pei, nang â aipaupui mik ze dum gai lau, kacheu de lei. Chipau samsappat gap gai dege, napoine je lu lu, pe gu hiazutkie huachu gai de lei. Kane Jenebile ne napoine je sutpat dai lu pamtit ’ndi lei. Jenebile ne tinggîm ’ngngang pie lu, Hei Tingwang gau, I chai de leusede ai a na je ’nsak kai lau; Tingwang, a wang, achu pie gai lau, a duângga ze bambe zeu, acheu ka'nrung de lei. Hiazutkie teibepeu ne, Nang tâne kakebeng de lei, hukum ze â tewpuirabe kau lei. Kuai lei, napoine je achu pei lau, kacheu de lei. Jenebile pe lungsui hangpeu lak ti napoine je pei gai kadai de lei. Jenebile kukdung lube luî gene penai je, Ningnai sia gesang de lei, misuitew'nsia chilakbe kau je ningnai deichat ’mpam ra mei? Pa mâ tewka'nsiabe ’ndaikau la lau? I â chai ra ngauraw me lei, kane a na ze â ’nsak kai lau, dezai a pui benai a peu dage ningnai ne bala gai be lau. Chize du ningnai tewchi lak lei zai na achu du ’nsak kai lau, â keringbe I ka'nzâbe ziegene mak ze a na ziegene lei, chize ningnai je I kiam de lei. Dezai ziemmena zu mâ de ngau mak ze aipau hênamkang ge I keringbe ting kezietrua bam de ra de lei. A ju a luî pie gai dai ne lau, ningnui wangpui chang bampui I ne kukdung lu kecheî-luî tewlia de lei, nang zai na ningnai pî dei du I geput gu lei. Châu suisit I sa gaibe la lau? Miramme suisit I ne sa gai ’ndibe la zaine achu deichat kai zu lau, I lun lak sua mak lei, kane kechaibe riâ chang rabe mimige suisit I sa mak, tew mak lei be ningnai ’ngngai ’nde ra hangge I ’nnum tew mak lei. Chuna ningnai tew ra kaningbe ze ningnai tew tingtui gai dezaine ’ndaitewbe hî ge mei ze ai ningnai je I kiambe sam ze ningnai ’ngking gai mak ta dizai na, ningnai lungneu desang gu daseu. Achu ngau'nggia gai lau, Hera ne du ningnai peireige kelunbe pei sing gu lei. Kedeireige getuabe peruânggabe je gua'nsa se lau, chize â bechângge betun mak ze deisabe wangchang gu daseu. Ziemmena je hing mak ze Hera je hing le lau. Hera suane du gulobe je ningnai â ’nning ka'ndi mei? Heziâkgabe kau je hezai tewpat kai sie run lau, chipau zaine tinggîmram ge hekumruî ra kie dai gu lei. Keringbe ting ge ningnai bam se du bam temi ra mak lei, ze acheu bei de lei. Hiazutkie teibepeu ne, A pum gîm rasam ge â hukum je I lu rabe kau lei za? Chi hukum samdiepeibe gesang benai gesang makbe rasam ge â gulobe benai anui wangpeu ne chipauput ze â pung gu de me? I â pe gu runne chang zang nu, kacheu de lei. Jenebile ne, Ngangchu ze hekeu zu pie gai ni lau, ningnai tâ kesiabe tew ra ka'nningbe, mi kehingbe ngaugaihâbepeu tewhingbe ziegene ching keleu keî chai ge chi hekeu ze pe ju tei'mbai hereu-desang la de lei, zai pe ju ge hezai gie la de lei. Bechâng zaine du hekeu cheiwang ze aigumbe nehî gu hekeu chang dezai, nemai muîzeu ge ningnai tâtewbe ze ningnai ’nningdau'nsui gu lei. Miramme ne hekeu babe ’mbi-reba ze ngau leuse du, ningnai â pe ju hezai lua ze ’nning kadesuibe ju pungbe heli gum ze ngau'nsui bam gu de lei. Chuna tingkaiguibe ’ncheu ze ’ngking gai ni lau, kechai puîhapbe kuâ gum ze la de lei. Ningnai â Acheu mak mei, miramme suisut tew makme je deichatbe ze ’nning zei mak ze, kedei ge mâ ’ndam gaibe ramme ne penui suisia ze huaipun la de lei. Ngang pie gai ni lau, samchigaihame benai piegaihame ga lei, ze ningnai acheu gu lei, kane hemik changsenang pungbe gum ze tinggîmme ne ningnai je pie la de lei, zai hegi ramme peireige kehube ge bambaupeu Hera â bam la lei; chipau Hera masuage ’ndaitewbe hî ge mei ze ningnai hangna sapsing gu lei. Hei a Rapeu, lungkahereume benai pe napeu chaidime zai ’nggiane ramme je tumbepeu, aime hangna helung kechîbe ze tewrenua lu ze dei'nrak kai ze penai du penai nâu nâ bambe kau lei be chî ra tew gai be lau; penai ba nang ne tei'nggîm ze heziâkgabe kau je hezai tewpat ra lun gai sie run lau, kacheu de lei. Zai samkie kat du sapat mak bambepeu, keleu teibepeu ne pe mikdui nui ze, Hei, Kunz, Kunz, I a pum sia ra gum la da, a gu hemeipum zai ne duilak te lei; aibe kena je ’nzuak kaibe zu lau, ziemmena je nang deichat nei run zaine ning gu hiazutkie ze bechup ge kai dai mak ze golobe ’nnung ge kechîhit kai be lau. Aipau pui ne châ suisit tew gai bei lau, pechu nang gechîbe gene seu ze pa kesiabe tewbe nang gechîbe ’ndaikau la lau? Tingtie ge ning na ka'nrabe luage ning kiduîme ne ningchu kehungbe suane du ningchu pa ne hung ze ’ngkiawang ka'ngkiebe pui mak semei? kacheu lei. Pelambeu lak ti ze Kunz kacheubepeu ne, Mak lei, nang rangbe ze â anai tewchang chilakbe kau de lei, anai deichat himchang ra lei; pechu anai ne deichat mak ti chai na anai ne chai rabe kau de lei. ’Ngngaî ’ndi â mak mei? Keynes, pa keringbe ’nzuak kai bei se du pe hangge kegiebe ’ndaikau bamchiduibe la lau? Aipau hênamkang ge ’njeî kahereibe ne chai rabe runne hesuage la de lei; pa kahereube anai ne ’nta tewka'nteube chang gu de lei, chipau peireige pa chai de lei be teilia ra zai sa'mbia rabe hang anai dage mâ de ga zeu. Pa chaibe rasam ze golobe ne anai je ’nnumsia dizai na, aipau hênamkang ze pie desi gai, peu desi gai ra lang gai dai sing gu, zai anai je deichat lube peireige du pechu du deichat kai dai sua gu rei de lei. Anai ringpat le rabe ’mpuî I gechîbe ’ngga lei, acheu ze kak lei. Keynes ne, ’Ngking gai lau, Kunz, tewrabe ’mpuî tak I chî lei, anai samsa ge anai ’njeî lai ra hangge aipau pui je aipau hênamkang gene pa helapat mak leisui ra peize samhat kai ra de lei, chige pa chai sing de lei be tewlia ra hangge ning gu hetei anai deichat lu pe mikcheu ze golobe dage teilia ra de lei. Betâu da, nang acheu mak mei, nang ning kuâ neu makbe tak ze ning gu hetei deichat ra ’nzâ dege nang ngaurau di laleu gu de lei heu. ’Nning gai ni lau, Kunz, Hera mikngau ge benai ning mikngau ge ning gu hetei keringbe mî ze hung mei nune ai anui wangpui pe suihângga-dibe zai kedeireige kahemuibe chî makbe kau, pe na mi ngau-ka'nggiabe keringbe mî ze hung lau, Kunz, ’nning gai mi le zu lau, kacheu de lei. Kunz â pe kuâ neu mak ze bam gerei lei. Nâlangbe ge â, Aza, Keynes, nang samsabe rimba I chî de lei, I ne du ziemmena suisit tew makbe kau gu keringbe lu rabe ze â ngaurau lei be nang chî mak ra mak te lei; kane golobe ne chîpat dai dezaine anai ’ndaigumbe tak tew ra lau? Chize ka'nningbe ne a lungge puigit bam de lei, ze kak lei. Keynes ne, Nang samsapat tâne golobe ji teri ta mak lei, Hera je suadu golobe je nang hing di laleu gu de lei. Miramme gu hukum luî gene tewrabe tew lu ze ka'nzeibe peu tew ra hangge nang ka'nning laleu gu de lei; hukum peling makbe zai mi gehingbe kau lei be ze â nang chî lu zeu. Chipau hukum ze nang tewpui gai dizai na Golobe sui nang tewka'mmibe chang leu gu da, kane Hera benai nang keyi-kesiachibe sui â tew'mmi lak luisui gu de lei. Chirunne mak ze namai dezai mâ-tewmaube anai dau dai dezaine aipau tâ anai tewbe ziegene ra anai ning dau bam gu lei, kacheu lei. Kunstze â pe suihangpeu lak ze keleu di de lei, sede nâlangbe ge â, acheu zaine nang ne rangbe luigum ze peitat u lau, ’nnang zaine anai ne ra de lei, acheu gai de lei. Jenebile je kêdabe ziemmena mikngau ge liâ mak ze betun mak ze bam ra hangge samhat ra pei ne lei. Penai ’nning kahereube yibi ra hangge Jenebile je hênamchukbibe ge nguagut kai de lei. Pa lei ’nteudibe ziegene chingkeleubang kangge ’ntaupup kai di de lei, chidadege pechu ka'nnguame sâugainen ze tat ti de lei. Zai penai tatbe luage Kunst ne, Hera ne ningnai je peirehei heka lau. Heragîmsing ne ngau'nggia gai mak tizai na, ziemmena ne ngau'nggiachi lak rabe riâ ge anai sâudiak kai ’nde lei. Mî ning hereu desang de lei, kane ziemmena ne ngauka'nggiabe ze Hera ne ngau'nggia mak lai zai na, kedeirei ze ’ngga kam du de lei, ze pa kacheu de lei. Kerei'ndi penai patchang dega, Kunst ne Golobe je, Jenebile mikcheu aige anai teiwang de lei, kacheu de lei. Hetei mikcheu penai teibe rapat kai de lei. Golobe pe lumpum je saplep chu ze, Tat kelua chu lau, hemikcheu ningnai teiwangbe ze ngau nei ma lei. A kunseube ge Jenebile ji kûpat kadaime ze â a gu hiazutkie ne reipelapik kai gu lei. Liamtat kelua zu lau, I ngauchangbe riâ ge ningnai zu liâ dai ta lau nui, acheu ze ka'nrung de lei. Kelua desang ze penai pak'mbiadibe chang dege, Golobe â pe peitungrung lu ’ntaukeu dai di de lei. Ziemmena mikcheu mei mak mei be du pie desi gai nei tadibe ge, Kunst benai pe kangpeu penai suiyi desang di de lei. Golobe ze pe duângga ’ntewnên ze pe peitungrung lu desui ze bambe luage, pe lungsui kaningbe gene, chunage â pechu I ngau ’nnaduibe riâ gum ze, Jenebile peireige hekumruibe ze seu kelane kau, zai mâ-tâtewbe keyibe hangge I ’nning gai zeu. Chuna peling gesang wangchang sing dega helungtew desang de lei. Changdui lai zai Jenebile keringbe kû heli dai ra hangge a ba kerang ramme du I dângtap nei de lei, acheu bam de lei. Peruak teset. Hegei desang leusede, Jenebile ze lei ’ntewnên ze hingbang pî ge ’ntau lu zeikeu gai di de lei. ’Ndaitie ge mei ze pa zeikeu gai lu dege, ’nrakchu dai ze hegei ’ntewnên ze gechuilip bam de lei. Pa mechua lungge napoine pa puabe je du gecheicheine runne pechui lu bam di de lei. Penai tai gene hebie ze du ’nrapat dai, zai mâ-gum du tew makbe gene henei kedibe zat ka'nzeibe kuâ gum ze ’nrungpat sua kadai lei. Jenebile ze kehingbe pe duânggabe ne puidibe pum du ngim perai rai ze bam di de lei. Kebangki ge du misuisia ze ’nning desui bam da, deki rua ze bambe gum ze lungzeune tewbe ’ngga leuse du, kebangki lungge â hekaube na je hingrabe ze â ’ngga da, bam yibibe lua du bam de lei. Jenebile pe duângga ’ntewnên ze, Hei Tingwang, a Rapeu gau, I a duângga desang de lei, acheu leusede a wang gau, nang â a lungsuitew kahegeibe peu, a taige bam bambe peu lei be I chî lei. A wang gau, achu sâu gai se lau nui, ningchu I ’nnum mi lei, kane a pum hemeipum ka'nchiakbe ziegene a lungtemi je ningchu ’ngngeu'ntipchi lak ti de lei. Keneibe ’nnumkamibe pei lau ze ningchu I kie ka'nsui de lei. Chunage du deichat ratewme, helung kesiabe pungme mi hangna je I benai a na hangge nang ne penai lung tewhegei gai bei de lei. Anai ning dage misuiyibe rasam sa gai rabe misongga pung la de lei. Deichat-ratewme ba gene anai keringbe nang ne meupat kai bei da, kane hekaube na mi kehingbe ruage du nang ne anai je ’nggum bam lau. A wang gau, nang ne ningchu ngeu'ntiprabe keneibe pei bei zai na, kedeireige mâ de hing ra mak lei, acheu ze kakellum de lei. Zei keu dai mak ze tingba pat ra kuâ tingba gai de lei. Pa bambe hênam ze heguarua gai dege, tingmuî suane du mihingrabe bâm kam ta di lei. Chipau ’nreukâng ge hekauki kedibe ramme bam de lei. Chi ’nreukâng zingbe kang ge ze chiangchuichuibe bâm ’ngga ze hepatrikbe ’nnia lei, ting zaine du tingmâu terit ti, heta ting kahegeibe kebun tingkai ne gui gai suasua ze bam de lei. ’Ngngiêne ze du kahegeibe ne hap tu happat chi ta dibe riâ chang di de lei. Jenebile ne gumlumgairabe bâm, hechingbangbe kuang putbe mei, teriagup mei ze heguarua gai de lei; chigum ze bamlumgairabe bâm peuruabe luage ka'nzeibe ge tew'nggeugairabe hingbang rachi ze du pa heguarua zu cha ze tat te lei; chize du peuhung-desang di de lei. Pa ’nzei ’ntewnên je hingbang mâ-gei kelautew ra peutat te lei; hingbang keî ka'ngkube lu lu kedei kebun ne ruichimbe ze su de lei; Jenebile hingbang mâ-supat tau lu, tewmaurabe zat mei mak meibe du ’nning ta di ze kemiau gai lu, pe gei sat kai lu, ’ngngiêne je du pedui tup ra pei de lei. Betak rie ze pa ne ’nneikeu de lei, chidadege ka'nzeibe ze gecheîne yibi di de lei. Penai bambe bâm ge bam bam ra hangge daulak dadege, zai pa ze lei-desang di peran-ga-desang di ze Jenebile pa tatkairabe bâm chilak ti ze heguarua bam de lei. Hau-hau ne ze ’nchu teria tat ’ntuapat lu pa keuchu de lei; chipau taige pe kampoine ngau de lei; chipau bâm ge â kebun du keu'nchambi laleu gu lei, mâneu keringbe ramme du bam'ngkiebi lei; chipau bâm ge ze ’nchu kedibe kakge teriagup gum ze pa ngau de lei; chipau teriagup ze ziemmena hangchum zeibuibe hangge pa ngaupat kai de lei. Teriagup lungge heguadui depin luakrit-rit ze lua laleu lei; chi teriagup kemui taihia ge hemane riâgumbe hiam laleu lei, kane peneu zai pechî ramme â ’ngngaikeu ze riamkam ’ndi de lei; pechî ’ngngaikeudibe ramme ze du huirit ti de lei. Teriagup ge Jenebile ’nzei-desang ze bam de lei; penai zei kelalum gai lube châng dega napoine du kahegeibe ka'nzeibe chî di ze happat te lei. Penai pamtit bambe luî gene Jenebile pe kuk kedungkeu lu ze aigum kakellum de lei: A Peu, tinggîm ge bambe Peu, a na anai ’nzei-herei ze hapbe kuâ nang seu lu de lei heu? Hekaube na je du nang â ’nning tela mak lei; penui ring ra hangge tew-ra-sakrabe nang ne tinggeu ka'nsui lei; I benai a na ze du nang ’ngngai mak larei lei. Kahegeibe ge â anai bam hang teriagup ze anai suage nang ne kâmpat kai bei da; achu nang ’ngngai mak lei be I chî ra I kengaube ge nang ne teilia pei de lei. Chipauziegene hei, a wang gau, ka'nzeibe ne anai chai ra lun gai se lau nui, acheu ze kellum gai dege, ting du yi ’nchichiak ti de lei; kemâu ramme ’mbai di ze naimik du ngau ’nchichiak ti de lei. Chipau hî dega mechimneu ramme du tingkai ne guingai hiau-hiau bam di de lei. Teriagup kemui ge rehiepui wang ze sap laleu de lei; chipau ting ge ze heguangme benai ziemmena kedime hênamrua ze rehieguabe rankadesang lei. Kane chi rehiepui ze ziemmena zai heteiteguâ ne zai mâ-mâ ne guawangbe du mak ze hingmeluisui ze teriagup ge pa gut laleu de lei. Chipau teriagup ze chi rehiepui tezei bam di ge da, penui kat-kat je ngauhedau gai dadege â rehiepui ne penai je hingrabe ze Jenebile ne rehiepui je hing kedet da di de lei. Kane mâ tetew'nsiarabe hangge ngaugaîmakbe ziegene Jenebile ne ’nditbi ze nâlangbe ge â pat ze kemiau hing ta di kemiau gai de lei; rehiepui ne du liemî ze liekuâ bei de lei. Rehiepui tung pie gai dege, pe tungduipung git ze pungbe ngau de lei. Jenebile ne pa tuichi le ra ’ndum gai de lei. Rehiepui tung deî gai lu, tui heda gai dege, rehiepui ze liemî ze lie bam de lei. Besua'ngka ge henei ne pe poine je ’ngkichat ’ndibe kau laleu gu de lei. Jenebile ne rehiepui tung ge ’ngngiêne je tung heda gai gai ra pei de lei; ’ngngiêne ze tung tebisi ze tung bam di de lei. Zai tung geu'nggit kai lu, zeu nan ze jei di de lei. ’Ngngiêne jeitattipbe luage Jenebile ne mechimneu ramme kehiauwang'ndui lu, teriagupmik kat ge kai lu, chige ’ngngiêne je ’nzei gai de lei. Dadege pa teurabe peu ra ’nning ze teriagup gene hela ’mbe tatpat ti de lei. Chipau kam ge mâchi pezat kechâm-châmbe bekak-kak ge ngau de lei; chipau chî ramme ze Jenebile tew gai lu, pa tewka'nsakbe ze teriagup ge teiwang de lei. Teriagup ge pa gut dege, mik kat lam ge rehiepui jei laleu de lei. Jenebile ne hekautû ramme gene mâneu keringbe ramme ’nzut lu rehiepui je pei gai de lei; zai rehiepui ne tew-yi-desang de lei kacheube heli gum ze setchup-chu bam de lei, pe suiyibe teiliabe heli gum ze Jenebile ba peleipak ne ’nniak kai de lei. Jenebile ne rehiepui tungdui pa sakrabe hangge tuirabe tak hang ’nningchu di de lei. Teriagup taige hemane kuâ-rie lu lu ze ’nchukak ge teriadui ne hui'nchi gai lu, rehiepui tungdui tui lu kai'ndui gai ra tew de lei. Hemane kuâ-rie ge tuipui gai lu dege, pa kukdung lu pe mikdui luaru ze kellum kadai de lei, Hei Tingwang gau, ning peireige ’ndaizeu a suiyi lau, a suiyi-desang lei; a suiyibe mikdui herâtewbe hedui kelei ge I ningchu bala gai de lei, nang ne tewbe kau mak laizai na, ai chuna kahingnambe I ngaube gumbe ze kedeirei telungsie gene changbe hangge â I ’nnum gai mak lei. Anai je nang ne chuna riâ chang ze reheiheka ’nggum la lei be I chî lu dege, a wang gau, ning suage misuiyibe rasam sa ra tak du I chîkam lak te lei. A wang, ning suage a suiyibe rasam sa kadai de lei, kacheu de lei. Zai rehiepui tungdui pa sak kai de lei. Pa hetungdui sak kai lu dege, Tingwang gau, a pui benai a peu ki ge lube pengêudibe ramme tewbe ting ge ze nang keheube tak chî ra hang I mâ tat ka'nningbe tew mak ze, mi mui ne ning dage misuiyibe rasam pau gai ze bam leusede, helungsing gene misuiyibe I chî mak tadibe ziegene nang kelunbe I kierechi kadai de lei. Ning na kelaksia ’nzeikahereibe kau je tewsak ra I pei lei, I kacheu da, kane penui duânggabe tak benai penui je peibui ze pei mak lei be chuna â I ka'nzeibe getewbe-tat gene I chîpat te lei. Rehiepui tungdui lumbe ’nchichiakbe aigum ze sak yi gu lei be du I ’nningdau mak lei. Tingwang gau, I keringbe ze bepî bâng gene tei'nsaprechi chu dai dui laizai, ziemmena kelaksiame kesapbe bâm ze I ’nningchi ze chî ’nchichiak gu de lei. Tingwang je I ka'nningbe tak ’mpuî ge achu lun gai lau, Tingwang, a suiyi lei, acheu ze sa de lei. Rehiepui tungdui pa sak kai dadege peranchibi-bi di de lei. ’Ngngiêne je teleu'mmi gai lu dege hela tatpat kadai de lei. ’Mpak benai mâneu chaibe lu ’ndui lu, teriagupbe bâm ’nsambibe ge pa benai ’mpeumi napoine jeî hang mâneu ramme ne kamlup kai de lei; chingbang keî kiakwanglu'be benai ’nggai gainiam ramme ne kemuikingkam hangge tew gai lu, tingkai kahegeibe desungbi-rabe hangge tew gai de lei; zai reheipuichuilumbe ne du chipau tariagup lungge ze lumbi-bi chu di de lei; pa ’ngngai-’nruibeibe ziegene du pa jeî teleugailube ge pe lung temichai ze nguazei bam de lei. Chigum ze pa jeî kela gai dege, pa gesapbe bâm ’nning gai dege, pe runne pechu ngau'ka'nggiabe lungsui ze ’nningdau di de lei, kane tariagup ’mbie ge pe gu heling ’ndagaibe pa pie gai dege, Hera na ’nsang I kahereube suane du kahereube lie bam ze ’ndaitew-i liechilak ta ra lau? Hera ne achu ’nning tela mak lei be du ngau'nchichiak da, a gu heling ze ’nchalep ze I pua ra tew gu lei. Hei Hera gau, ning na ne pe samsapatbe gum ze, A peu, a sui ne mak lei, ning sam ne tewpuiting bam lau, ze I acheu chî le ra hangge hing zu mak ra liechibe achu pei gai lau, acheu ze pa kellumtat bam lei. Chipau châng dega pa jeizeu-ne ze zeitat ti de lei. Peruak 9. Chigum ze Jenebile benai pe na â tariagup lungge penai lung ze bam di de lei; rehiepui benai penui bamkaherua de lei. Heta ting ge kebun benai ’nchukâng bambe kakge mâ-buâkeringbe kerupteu ra rehiepui â tatrua ka'nsui lei; heta ting ge du pe tungdui ga sua mak luisui bam lei. Tingsiabe mai zai gepuak ketui tingkaichibe guibe ting ge â pa benai pe na zai rehiepui ze tariagup lungge bam bam lei. Jenebile â ’nning-desui ze bambe du tewzu mak, kane ting yi ’nchi ze bambe mai dega pe pui pe peu zai pe napeu pe kângme keyime je ’nningdau dai dai de lei. Pe suisia ze sa ze, Hei mi kang-yime, ’nsangsiak lungkat suikat tew ze lungbe yi-desang bam ze ’ndaitew ze ziemmena karai kat-katche ngaugailakbe ze anui kelâng lu rei yi za? Ziemmena karai zu ngau mak ze bamkahereube tak ze I chîchanglakbe ne mei? Kane a wang, chi I ka'nningbe ramme ze ning peireige a lunggailakbe hangge riam gai se lau nui. I ziemmena hemeipum chang ze a lung ’nning kadesuibe ziegene lei; a taige nang bam bambe ziegene a lung ’nning kadesuibe ze hau-haune I liechi gu lei. Ziemmena seikamlakme ruage I bambe luage â kedeirei kakeleube wang'nnang gai chi lei; ningchu ’ngngaîchang serie ze I bam di di de lei; aigum helungsui ’nchi-rebakabe ne ningchu runne ’mpauchi le rabe hî ze a hangge pe mî hunglangbe lei be ’nning pat bam ra tew gai lau, aigum ze nang benai a na je ’mpau gai bam ra de lei. Tinglum tingguang chang dega teurabe mâ-chizat ’ndaikau kau mei ’nchipat ’ngkie di de lei; rehiepui tungdui ne pe na benai teu'nggeu ze lung bam de lei; kakellumbe samkie sappatbe peireige sam ’mpauchibe kau gum ze napoine benai rehiepui je ’mpau bam bam lei. Pe na Doris je pe ji gesang ne pa kû nei gesang mak lei. A lua bai, a lua poine, a lua, ’nggia nai, kelaksia bai, kacheube ne kû ka'nsui lei. Rehiepui je pa ka'mpaube â, A pui leu, acheu ze kû ku lei. Mai kat â mâ-kêdabe tâtew ra chî mak ze tariagup ge pe kuâ neu mak ze ’ntau bam ze aigum ze mâ ’nningpat te lei, Paî heruirabe merua bam lai zai I lunei-desang de ba he, a luabe kaîkezeirabe I heruigaibe ra hang. Ziemmena gekieme ne tâtew ra ngau raw lei, tâtew mak ze ’nta bamkahereube tak ze penui chî mak lau rei de lei, leisi kiârabe nung bam lai zai, kacheu de lei. Napoine je tei lu ze mei, tei mak ze mei, hênamrua ratatbe ge mâ-’ndamgaibe leine ne mâ-rasam yibe penui paube hangge pa ’nning gai gai lei. Naimik ’mbi ngauyibe ramme pa ngau dege, Hei a Rapeu gau, ning na ne tinggîm ge a peu ne ziemmena keyime benai ziemmena kesiame peireige pe gu tingnaimik ’mbi lerba gai bei lei, ze pa kacheube ze gesang sing de lei. Kehungka'nrietewbe benai ’nning kakelambe mi-mige dage du nang â tewsua mak lei; nang gum ze I du a kângme benai a teureime je kat gum ze hung ra tew gu lei, ze kacheu lei. ’Nruimpoine peluîyibe ramme ngau lu, penui kuâ ka'nrabe seu dege, Hei a peu, kehû ’mbe liamruabe ’nruine ramme pie hang gai dege, hemeuling ze gekum wang mak run de lei; nang ne penui je pa tingnai ’nsangne guî'nggeu bam run de lei heu, acheu bam de lei. Ziemmena ngau mak rabe ge mâ-pâ peluîyibe pabe ramme ngau dezaine, Eu lei, Tingwang, Solomonbe pe puâ pengêudilangbe kai leusede, pa ’nsangne du ngauyibe lam ge â lilipâ gum pa changchi lak lei; lilipâ ramme du kelangzui mak lei, paî de daksua ma lei; ziemmena kelangkapbe suane du ngauyi zai pengêudi ze nang ne ba gai bam lei. Chipauziegene hei Tingwang gau, chuna a paî ni kat bambe nane hakrinbe ze du I ngau'nna ra mak lei; a lung keneube zai a lung gailakbe hangge du I tew mak gu lei, kacheube sam ne sa ’nda bam de lei. Tinglumbe naichie kangge hênamruarua lu ’nzeihereiwangbe ge, teriagup lungge heguadui ka'nchibe pa sak kai dege, Hei a peu gau, ning gu heguadui ka'nchibe ze luamin-minbe ze sakyi-desang de lei. Aipau dui ze â kedeireimerua rei da, a wang Isua ning gu dekuâ ge betunmakbe keringbe dui luabe ze â ’ndaizeu ge sakyi ra lau, acheu ze ’nning gai gai de lei. Mâ-’ndamgaibe ramme leine ne herasam yi kadesangbe ze pauchi duîkambe hangge lu gai bam de lei. Peruak 10. Penai hênamkangge kum kat riâ mei â bamchang di de lei. Hingma benai mâ-mâchi ramme zai rehipuitungdui runne tewsakbe ze bambe kau chang leusede, Doris â napoine peluî-isangyi ze chîngchu di de lei, tat du tat helichu di de lei. Pe pui ne, A puile ne ningchu tungdui pei dai gu lei, mâtie mak ze a puile tatpat dai gu lei, a puai, acheu lau, ze ranglia ’nzie bambeibe ziegene, mai kat â Doris ne ’nchichiak mak sede, A puai, ze kûpatchi di de lei. Jenebile pe suiyi-desang di de lei. Chipau luigum ze kuai-kuaine ze mâ-ji ramme salia, geteilia suatat ze, hênamkangge nguadegirua ze, mâ-pâ pezat kechâm-châmbe, pe ji kechâm-châmbe ramme benai ’nruipoine pezat kechâm-châmbe ji ramme salia bam de lei. Pe pui ne du nguahedeudam sui bam de lei. Doris ze hekuâ ’nnimchi-desang bam de lei. Hemeu meibe ting ge ’nruimpoine ramme ne mâ-chitewbe zat ze kuai'ndui lu, hetating kebunkeube ting ge ’nruimpoine tew ra mâ de gabe ting ge, teriagup suage ’nruimpoine ramme je guigui de lei. Mi je tew'nteu ra mak lei be chî lu ze, ’nruine ramme ne du penai je hingta di de lei. Penai keituâ ge nung tau gai, penai ba gene mâ-chî ramme ze penui ’nsautew, zai desut tewpering bam bam de lei. Pe lungsuikaningbe ne chîchang lak ra hingbe ziegene Jenebile ne Doris je herasam â salia nei zu mak lei. Mai kat â Jenebile kakellumbe luage Doris ne, A puai, I benai a puile je nang ’mpau mak ze luage dega nang châu ze mei ’mpau ze samdam zeu-zeu ze bam bambe ’ndaikau je nang ’mpau ka'nsui lau, acheu ze ka'nneu de lei. Jenebile ne, Hera la lei be rasam benai kedeirei leine ka'ndambepeu zai herei kahekabepeu la lei be rasam pa ’nningchî seuchiduibe riâ gene Doris je salia gai de lei. Doris ne, A puai, ai mâ-pâ ramme leine zai ’nruimpoine hingbang benai ’nriabang zai naimik hekeu hegi ramme ze nang ne ’ndam gai kambe hangge I â ’nning gai lei. Chigum ze hegî ramme ruage a pui benai a puile zai I du anui peu bam gu da heu, tinggîm ge bambe a peu â hingbang benai chi tingchu kedibe hube ge du keuchu du de lei, kacheube rimba de lei heu. Pa ne ’nruimpoine ramme ’ndam gai lei zai â ’nruimpoine gum ze liamchi duî de lei, kacheube rimba da heu. Kebun ramme du pa ne tewbe kam da heu, acheu chu di de lei. Jenebile ne sam chukbibe ne herasam pechu salia bei de lei. Chigene seu ze kellumrabe tak zai Hera dage misuiyibe rasam sarabe tak geteichu di de lei. Dollrich ne, Acheu zaine a poî, mâ-pâ papat makbe pe ngu ne ramme ze Hera ne kakpat lu tingmuî zeu ge pe geî ngauyibe zat ramme ne ’nnuk kai kaibe kau mei, acheu ze ’nneu de lei. Pe pui ne ’nnui ze, Chigum ze Hera ne kat-katne ze tew gai mak ta ze lau, Hera â mâ geta leine tewchibe ziegene mâ geta leine ze luakatne tew kam dui lei. Acheu leusede ai mâ-pâ ’ndamgaibe ramme leine ge tâtewchibe gecheîne runne pei gai bei ze penui runne penui ngumne papat chi le ra chang ze tingkai ka'nnangbe hî ge Hera ne tâtewchibe pei gai bei ze guiwang gai de lei. Mai kat â mâ-pâ dut ramme teigit lu hênamkang ge Dollrich kakellumbe luage pe pui ne ngaudau de lei. Dollrich ne pe pui tewbe luigum ze tinggîmbe ngangpie ze, Hei Tingwang, a pui benai a puile je nang ’ndamgaibe ze a suiyi desang lei, a hangge ai mâ-pâ ngauyibe nang tewgaibe ze du a suiyi lei, herachitewyibe nang tewgaibe ze du a suiyi, naichîlumbe mi je peibeibe ze du a suiyi lei, muîkeu zaine du ’ndaitewbe hî ge mei ze teihelua gai, kebabe mi je peibeibe ze du a suiyi lei, acheu ze sa bam lei. Jenebile ze pe lungsuiyibe ne pe mikdui zâutap ze ’ngkim'nnui ze pe na tailam wangchang kelua ra tew mak ze pa â pie bam de lei. Pa du pe lung gene aigum ze kellum gai de lei: Hei Tingwang gau, anai kezitrua ze bambe gene anai suihang peulak bambe tak ze du chîchang mak ze aigum ze ning dage hesuiyibe rasam pau rabe chîze bam ra a na je nang ne nguagaibeibe ziegene a suiyibe sam ning dage I pau kadai de lei, ze pa kakellum de lei. Dollrich ze pe pui ne mâ-buâ benai mâ-pa ge du mi kehingbe zat benai hingmakrabe zat ramme la lei be salia de lei, mâ-chîtewmakrabe zat bambe tak du salia de lei, henei kesiabe mi kehingbe ramme bambe tak du salia de lei. Bechâng dega salia dai ra ’nnang ta di ze, Dollrich ze du mâ-mâ mi kehingbe zat ramme ze pe runne chî di de lei. Jenebile ne, Hera â anui hemuitewbe mipui mipeu guâ peu makbe ze lu gai lak luisui lei. Aibe ramme ze suane du hemui ze â mi kehingbe kau de lei. ’Nneibuâ ne mi je ’ndatau bei ze getewbe tat ze â mâtie ge mak ze ga gai dai de rabe kau lei, kane hemui â betun dai mak ze mi je rû rabe kau de lei, acheu ze salia de lei. Mâ-pâ ramme du bepa ngauyibe ze ’nsam makbe gum ze, anui mâ-tâtewneîbe ka'nchâbe leine ge du I ’nsam makbe bambe tak salia de lei. Heta Tingwang na di dadege, heta tinglung ge teurabe mâ-chî siahungbe zat, tingchachî, zai ’ndaikau kau ramme mei pe na benai kuaiwang lu ze teriagup lungge kai'ndui gai de lei. A puile teu ra hangge mâ-neu-teuyibe ramme teiwang lu ze puki gai lu ze kaigekua'ndui gai gai de lei. Kane Jenebile peduang galangbe â paî ni gabe ze de lei. Pa mechua bambe nane du sia ze riamputrin ta di da, keraîbe luâ gahakbe ramme ze hênamria ne herui gai bam bam da kane riamsang riam di de ga mâ de tewdau lak ra chang di de lei. Dollrich kum medai riâ changbe ting ge pe hang â henei ne kemei meli deichat lu tew'nsakkaibe pegeilalube zene mechua gum ze herui gai bei ze kai lu hegei zu mak ze bam de lei. Jenebile peduang gane â mechua hakbe getak kai ra hang paîriedangpoine ge du bam lai zai yi desang de ba, acheu bam de lei. Mai kat â Dolrich ne, A puai, a pui legeu ’ngngaikeube tak ze nang salia da. Tinglum ting gu nai chê pulechi ra hangge Hera ne pegeu ’ngngaikeu ra hangge tew gai bei, zai heta ting ge pechu bâlum gai ra pegeu seudeibe pat dai ra tew gai bei lei ze nang salia da. Chipauziegene Hera ne a pui le je hung gum ze ningchu du hung la daze, heta ting ge nang kai ra hangge mechua ningchu pei gai mak ra mei, acheu ka'nneu de lei. Jenebile pe mikdui lua ru ru ze pe na je hegai lu acheu sa ze, A luabai, nang satâu ’mmi kesang de lei. I ning pui â nang sua du ’mmie di de lei. Hera ne kahegeibe ting ge I kai ra mechua peihimchang gu lei. Mi je pei mak leuzaine du pechu a lumpum ra mak, a ra tâ ra mak lei. Hera ne anui hangge mâ kesiabe tewnei makbe ziegene, kahegeibe ting ge I kai ra mechua pei mak leusede, Hera je â nang sia lei ze I acheu rabe mak lei, acheu ze kak ze, pe runne pa ka'ngkuibe hangge ’nning gai ze bam de lei. Mai kat â duibung gum ze hemane kuarie a pui le tungdui kai lu ze, hingbang keî ka'ngkube ne hetuitew ze tei lu, teriagup gene hela kedeu ’mbe tatpat mak ra hangge Dolrich je sam kela zun gai lu, Jenebile deubi ’mbe tingchachi nung kuai ra tatpat ti de lei. Peloa ’mbe hang dege peloa ’ntûm hangchang tena dege pa sau gai lu, rehepui tungdui gecheîne sak kai de lei. Chipau loasing ge heneikiapeu ne peloa ’mpeî gene meli zu hang ze hedaupup kai leu de lei. Jenebile ze chi heneikiapeu ngau lu, pa meli je kahedaube nehî heka'nsiadibe hangge ’nning gai lau de lei. Kane Jenebile je ’ngkî ra tewbe mak ze pe gu heteu ze zu lu pak ra tew de lei. Dadege Jenebile ze pe hîngpat ze pe suilam hang peulak bamdibe ze ’nrakchu dai lu, pa hetuiteibe zene heneikiapeu peî lak kagetie de lei. Heneikiapeu pe gu heteu je ’mpatlep kai nen ze peliap ’mbe paktat ti de lei. Chai mei ring mei du pie desi dai ta di ze, Jenebile meli ze teleu ’nchuak bam di de lei. Pe mui kui nga gai lu, rehepui tungdui gecheîne ’nni gai de lei. Kane meli ze â chai ’nchichiak ti geleu ta de lei. Meli chaidibe pum ze ngau lu, ’nggiadesang di de lei. Pe lungsui ge â, Nang ringbe luage ngaudau lu lai zai, anui gu teriagup ge I nguawang gai bu de lei. A luabe ne ningchu pe suiyi-desang gu de ba. Nang a luabe peu gu melidung ruage bambe kau mak mei? Nang pe gu chang ze ring ze ngauhedau lu, ning samsachibe kau lai zai, ningchu misongga samneu ra la de ba. A luabe peu herei gene wang dai la de mei? I, pe gu Jenebile je pa ’nggai mak la rei mei? A peireige pe lumpum la rei mei? I ka'ngkui mei, ka'nzie mei be chîpat lau gu de mei? Ziemmena kelak yime gum ze lung la rei mei? Anai â hingma benai mâneu ka'nchiabe zai ’ndaikau kau chî ramme ne tew ze chai tena na ze bam de lei. Ning pum lumbe tak ’nchat kai dege, mâ gum deumakbe kena hiage nang bambe kau lei be I chî lei. Aigene mâ gum deumakbe ge kelua la lei be chî dui lei, acheu ze pa ka'nning de lei. Pe na benai penui ziemmena bambe bâm ge tat dai ze pe peume ram ge wang dai ra pa ’nningchu gai kadai de lei. Kane pa ’nning bi gai dege, aigum ze pe lung teleu kadai de lei: Mak lei, mak run lei, achu deichat ra tewme suage ziemmena je ngau dai mak ze bam ra hangge I deseutew zai samhat kai ’ndi daseu. Chai ra I hingbe ziegene chigumbe samhat mak daulakbe ge Sapbe bâm ge sapkum ’nning ze ka'nzeibe tew zai sam'mbia dui lei, leusede samhatbe luigum ze I tat rabe kau lei; chirunne mak ze aipau hênam gene I tatpat ti zai na I hatkaibe samteime hangna keringbe tei'ngga ra chang gu de lei; I keringbe ’nzuakaime keringbe ze I ne ’nggum dai himchang ra lei. Chuna Adam ze â Hera ne teleukaibe kau lei; Hera ne a hang yi ra hangge ’nning gai zai na aipau lungkahereube bâm gene achu nguapat dai gu lei; ziemmena lungbe bâm ge a sui'nning gene wang dai ra hang â mâ ka'nchibe chang ta de lei; mi keyi-kesiachibe tew'nsia ra suana aigum kaheleube chang ze kezitrua-rabe ze I â kelâng gai rabe kau lei. Peluabî ’nggeuterak bambe ge ’nchu pemuiliabe lu lu ze chize ne pa tewchîduiduibe tak gene melichup lapat lu puchang gai ze teriagup ge teiwang de lei. Dorrit â ning dau lak ze, A poî, aize ’ndaige bambe kau lau, ’ndaigum ze nang pegei lapat lu lau, nune hingbang gene rai mei? ze ka'nneu de lei. Pe pui ne, Hera ne hetâtingmechua hangge achu peibe kau lei; Hera dage anai suiyibe sam pau gai ra ’nnang gu lei, acheu ze kak te lei. Teriagup kemui ge Jenebile ’ntau lu pa melichup ngaube tak ’nning ze pe na je salia ze bam de lei. Jenebile ne kelaksia zu dibe hangge ’nning gai ze, tingmuî ge kachâbunggabe ziegene muî tieka'nteube gum ze ’nning gaibe ze kat te lei; zai chige tâtew ra ga ze ’ntane bam ze kelangzuirabe zai leisikia ra ga bambe ze pa kenabe de lei. Jenebile benai pe na penai hênamkangge bambe ting ze kum sena riâ chang di de lei; hetâting ze penai hangge hereulangbe ting de lei; hetâting hegei ka'nteube kum ge â penai chilumbe ne kat-kat ze gumlumlakbe riâ chang di di de lei; chipau kum ge â tingtiesuane du hegei ka'nteube ziegene Jenebile â kahegeibe lie lak ti ze ’nrâ gai di de lei, zai pa ka'nrâbe ze nai ’nsangne ranbi-bi chu di de lei. Dorrit â peduangga di ze, A poî, ning zu ngau lu, mi ning dau lak te lei, nang cheibi-bi la de lei, ze acheu cheu de lei. Jenebile ne, A lua bai, I ka'nrâ de lei. ’Ndadau ge nang ka'nrâbe nang chî rei mei? Kelumbe ting leusedu hegei-desang de lei ze nang kacheube zeu, hela ge nang patnei-desang bambe luage du nang tatpat ra du tatpat kai lak ze zei bam-bam de lei, chipau luî ze I bam di de lei. A lua bai, I â chai gu de lei, kane nang â hing se lau nui, acheu ze pa kak te lei. Dorrit ne, A poî, chai gu de lei, nang kacheube ze kâutew lei be sam lau, zai ning duângga se lau, nang kacheube ze kâutew lei be sam lau, acheu ze ka'nneu de lei. Pe pui ne, Chaibe â chu dai mak ra hangge zeikeudibe je rang de lei; chaibe â mâ du chî ta da, ngau de ngauchî dai ta da, mâ kuâ ramme du seuchî dai ta de lei; mâdau ge du ’nruimpoine chaibe nang kuaidaube nang chî rei mei? Mâ de pa tewchî ta da, pa liam du liamchi ta dibe zeu, lang daikiene mei chângge dega tiam di ze kedei mi gai dai dibe zeu, chipau luigum ze ziemmena du beting chang dege anui haimena chai-chai de lei, acheu ze kak te lei. Dorrit ne, A poî, chigum ze nang chai ra I lu nei me lei; poî nang chai gai se run lau, acheu dam ze hap ti de lei. Jenebile ne hegai lu ze, Lua bai, nang ning duângga se lau, ze ningchu I kacheube ge, ning duângga sa kacheube ze hing sa kacheu de lei; kechaibe je â Hera sui gene changbe kau de lei, acheu ze tum gai de lei. Dorrit ne, A poî, kechaibe tewgaibe peu Hera â I makbe kau laleu gu de lei; I ne Hera chang nung lai zai na ’nruimpoine gechang du chai ra lun ra mak lei; nang chai rabe nung â lunsiak du tâ de lei, kacheu de lei. Jenebile ne, A luabe gau, Chigum mak ta ze lau, Hera ne du pa ’ndamgaibe ramme leine je ngau'nggiak kam la de lei, aigum ze chî ra sa'nda gai kei lei. A gu mechua ze siagesang di ze I kaidaulak ti da, Hera ne meli gei achu pei bei ze a mechua rie ze tuânen ze chi suadu lumbe yibe pa kelei I kai kadai de lei. Chipau luigum ze Hera ne aipau kedeipum tiamduibe ze ka'nnangnangbe luage gautuânen ze pe dage tinggîm ge mechua ngauyibe zai siadaimakbe â herui ringbamrabe bam hangge bâ gai bei de lei. Heta tingsua â tinglum ting â yi bi lei ze anai kacheu da, tinggîm suigut benai pakeyibe ze â kedeipereige mâ ngauyilangbene ne sa'nda dai rabe ga de lei. Kahemuibe kau, mi de bam dai ra mak, penui sui'nta za ze bam du de lei. Tingkai kahegeibe penui chi ta du da, zai kedeireige ziemmena keyime gu herui je Hera ne chipau ram ge nguachu gai ’nsui ze bam de lei, acheu ze kak de lei. Dollrich ne, Chi lei zai na a poî, I du tinggîmram tat nei lei, chai ze mechua karchibe kai lu, chigumbe heram yibe ge nang benai Hera taige bam bam ra I lunei gesang lei, kacheu lei. Jenebile ne, A luabai, chigumbe â tewchi lak lei. Hera ne beting pehî diegaibe gene makchai na mi karunne mi je deichatbe â ’nchi mak lei, chize â Hera ne pa ’nning mak lei. Nang â hena gerei da, Hera ne kedeireige mâtâ keyibe ramme tew ra ningchu lunei gu rei de lei. ’Nnang da kacheube hî wangchang dezaine ningchu lu gu lei, I ningchu sam kela pei rabe ze ’ngking gai lau. I chai dizaine achu nang ’mpau sede I samsappat chî dai ra mak de lei; a ’nnung ge nang dei gai sede a ’nnung ge kangngaibe bam dai ra mak de lei. A pum ramme leine hegei kam du da, kane nang a taige bam bam lau; nang ruî'mpoine chaibe kuaidaube gum ze langdaikiene châng ge mei ze a pum perîm sia du de lei; mâ ketiambe nang ngauka'nsuibe gum ze a rîm sia du de lei. Chidezaine I chai di de lei be nang chî ’nchichiak gu de lei. Teriagup hela ge ’nchu kedibe pî ge a pum ngau meluisui ra hangge kedei ne nang kaichîm gai ra de lei, dezai a tui ka'ngkube ze nang tei lu, ’ndadau ge Hera ne achu melitchup peibe teilua ’mbe nang tat ze naimik pat ’mbia luî tat bam lau; langchum ne riâ nang tat kai dezaine ziemmena chang senang bambe ram bekâm karenaibe ngauyibe bâm ze nang tatchang gu lei, acheu ze salia gai de lei. Dollrich ne, Ziemmena chang senang ma, I benai nang runne ziemmena kacheu nai ge ’ndaitew ’nda gene achu salia mak lau; ziemmena chang senang bambe bâm ge mipî ne tatchang le rabe zeu, ze kacheu de lei. Pe pui ne, A luabai, I sa ra ngauraube ziegene salia ’ntua mak de lei; chi ziemmena chang senangme ruage achu kelituâ ’ndibe ziegene aigum ze hênam hekaube na ramme ne achu ’ngkichat ra hangge anai je penui kai de lei, anai je tewchat ra tewbe gene de lei, acheu ze kak de lei. Dollrich ne, Chigum da heu, ziemmena kesiame, nang acheu ka'nsuibe zeu. Chigum dizai na I â ziemmena kesiame chang senangme ruage bam nei me lei, nang gumbe kam mei, I kacheu de lei. Chigumbe ziemmena chang senangme du chai gu mei? kacheu de lei. Pe pui ne, Eu lei, chai gu lei, chai ra hangge Hera ne anui je ’ndamgaibe kau daseu. Leusede penui chai rabe kau kam lei be penui chî mak ze, teuyibe sakyibe ne penui lungzeu ne tew ze lung de lei; chai rabe kau kam lei be penui chî nei makbe ’mpuî kat da, zai penui je ka'ndambe peu Hera la lei be du penui chî gai lak de me? Acheu ze kak de lei. Dollrich ne, Chigumbe kau hemuime ruage I bam nei me lei nui, ze kacheu de lei. Pe pui ne, Kane a luabe gau, nang tathimchang ra ’nnang gu lei, mi-mi gene ningchu tewheleu ra mak lei; mâdau I sa makbe kat ningchu I salia gu lei; tinggîm ge ning peu bam gum ze kedei ge du lamui lei. Chi ning peu je nang ngau dezai ningchu hungsang hung gu de lei, acheu salia de lei. Doris ze pe suiyi'nrungpat te lei, Ai kedei ge a peu la heu? Tinggîm ge bambe a peu ze â I ngauchi lak dasede, ningchu I ngauchi lu gum a peu ze du I ngau lu ’mpauchidui heu? kacheu de lei. Pe pui ne, Eu lei, ngaudui lei, achu nang deîtau-dui gum zeu, kacheu de lei. Doris ne, Acheu zaine ’ndaitew ze kedei ge a peu ne anai je ngau gai ra ’ngkia wang mak lau? Ziemmena kesiame nang kacheu gum ze pa du sia mei? ze ka'nneu de lei. Pe pui ne, Siasuame lei, miramme ne karasa ne duaibeibe ziegene ning peu ze du ziemmena kesiabe kau mei, ze nang kacheu de lei. Aige anai bam lei be pa â chî mak luisui lei. Ziemmena kesiame ne karasa ne duaibeibe ziegene ning peu ze ziemmena kesiabe kau mei ze ’nning gai kau de lei, kacheu de lei. Doris ne, A puai, karasa nang kacheube ze ’ndaikau tew lei be sam lau? acheu ze ka'nneu de lei. Pe pui ne, Karasa â mâ peling makbe sabe je rang lei, chunage a pui lewang mak ze nang ne, ‘A puai, a pui lewang la de lei,’ ze nang sa zai na chize karasa de lei. Ai a gu baruai ne nang ngau bam da, aize ning peu ne achu peibe kau lei. I chai dezaine aipau baruai ne ze nang lu lu tei bam lau, tew'ngga se lau, ning peu dage nang ne peising gai ra lei, chidezai nang chau mei be ning peu ne chîpat gu de lei nui. Zai nang ning pui ning peu bambe gum ze I du a pui a peu la lei, chime ze ning pau zai ning paî de lei. Penai ningchu ngau dezaine ningchu I ne ka'nzaibe suane du penai ne ningchu hung ze ’nzai ’ntew gu de lei, ze acheu salia bei de lei. Jenebile ka'nrâbe ze pa tingnai gepat ranbi bi di de lei. Doris ze pe duângga-desang di ze pe pui taige ’ntau gai lu hap bam di de lei. A puai, nang kahereube ze I ne tew'mmi dui lai zai, acheu sa ka'nsui de lei. Pe pui ne, A luabai, kemik ge a gu heling dagaibe teiwang lau, acheu bei de lei. Chi heling teiwangbe luage, A puai, aipau heling katimchaibe ze ’ndaikau rimba lau? ze ka'nneu de lei. Jenebile ne, Hemuime ba gene Hera na Isua Khrista liebe rasam leine pe suage salia de lei. Dadege Doris ne, Chigum ze ’nrâtew'nneume benai kelaksiame je ngau'nggia ze tewka'mmibe peu, zai kechaime ’nsang ze kuakchube peu je chigum deichat neibe kau ziemmena du la rei da heu! Tinggîm ge bambe peu a peu ne penui je deichat nei mak semei? kacheu lei. Pe pui ne, Deichat nei mak lei, pe na gîmsing ne du pa chai rabe luage pechu deichatme je lun ra hangge tinggîm ge bepeu dage kellum gai de lei. Sede pa chaibe gene pakechumbe mai ge chudai ze tinggîm hegî ramme peirei ’mbe pe peu dage pengêudibe ne chudai di de lei, kacheu de lei. Pe pui ze pechui lu hereu di sa helak lak ti de lei. Doris ne a pui le tungdui kelua ze teiwang gai lu, pe pui je ’mmua gai bei dege, kecheîne ’nneikeu gai lu zeikeu dai di de lei. Getie ge â zeikeu gai lube châng dege, pe ba nui keu di, zai pe ga ge pe gu heling puabe ze ’ngaikeu di de lei. Pe gu heling ’ngaikeu gap kai dege, luakat ’nrakchu lu pe na je, A luabai, a luapoina, a na Doris, rehangpeu, nang tat ’ndeu merei lei heu, aigum ze a taige bam bam lau nui. Zai ai heu, ziemmena kêdame ruage nang bam dezaine, nang ze heguang na da, miramme ne heguang na je kateleube zai gene teleu gu, leusede chigumbe luage kelaksiame benai ning pui kelaksia kadesangbe je ’ngngai mak ra lei nui. Aigum ze hênamkangge anai runne lunghereu ze kezitruabe ting je ning dau ’nsui bam lau nui. A sam kela pengêu dilangbe â tinggîm ge ning peu benai pe na Isua Khrista je ’nggai mak luisui ra, zai nang keringbe ting ge pe gu hingde luigum ze lungrabe ze lei. A luapoinai, achu â nang ning hereu se lau, ze ningchu I kacheu da. Nang zei makbe tingtie daze nang zei neu-neube hî ge a taige achu ’ngngeulum lu nang zei zei lau nui; nang zeikeu dichai ne I chai ra hangge â I tew ra mak lei, kacheu de lei. Zai Dollrich ze zeikeu dai di de lei. Peruak 13. Chuna â katlam anui pie hang gai dai kei lei. Nurme gu hereika'nggibe bâm ge Count Siegfried hezam je geteubetat-lie ze penui gu Barak tejeîki ge zei bam ’ndi ne lei. Chipau luage Golobe ne kahemapui hangge Chenebile je chaugaibe leisi zene pe lung tewhereu gai sua kadai de lei. Hezam kedibe pung ze pe suihereu, pe duângga, zei de zeikeu lak ze bam de lei. Golobe ne pa ’nnum ka'mmibe benai kaheguibe luigum ze Count Siegfried ze pe lumpum desang di pe nâu Chenebile je deichat ra diegaibe sam hukum ze râuchu gap kai dege, chipau lua sing ge pe gu sipaî pa ’nnum ka'mmime ruage ka'ngguabepeu, pechu rehei kahekabepeu, dilangbepeu Wolf ze tingna pa tatchangduibe riâ ge keriekemui ge Nurme hereigut-rabe kelua ge ’nggi ra tat ra ’nchuak-desang bambe lua, pe pau Count Siegfried pe râtabe deîhegei gai ra du pa bam kuâ ’nnang lak ze bam de lei. Pe gu sipaîme je ngua lu hereiguatuâ kam lu dege, pe pau ka'nrabe ze ning hereu ze Wolf â penui gu barrack ’mbe kelua ze wang de lei. Count ne tâ bambe tak ramme kelua ze salia bam de lei. Wolf ze pe lung gailak ’nteunen ze pe peîtungkum bam di de lei. Pe pau suage, A pau gau, mâ-tew'nsiadibe tak ze nang chî mak de lei heu. Ning nâu ze mâ-tewtew sede hema ra mak lei be I sahing me lei. Chigum gesang sing ze pa hemui tew lei dizai na a peî dang ne lau. Aigum ze ziemmena lungkeu ka'mmibe, zai pelui lung keyibe, leisichîbe kau â acheu je luakat ne hemui tew ra mak lei. Chîng ze I a peî pube riâ chang da, kedeirei luilung tak ze â I du chîka'ngkiebe kau de lei. Pa Golobe ne ’ngkui sing gu lei, Golobe je nang ’nta ’nnum ka'mmi lei, pechu â ’nnum mî ra ga lei. Nang ’nning lung yi zai ’nzeibeibe ziegene ning mikngau ge Golobe gecheilui tewchibe tak nang ’nningchî mak rei de lei. Mi teurei mi hinglangme ne mi kangkeyibe gum ze bam liâ chi lei, chize peru ne satuachibe ze de lei. Mi teureime je â anui chî lu, zai penui dagene ’ntîng chî lu bambe ziegene kehingbe tak ze yi bi de lei; kane anui kehungbe peu gum ze ngâulume ne hechai ’mbe tiakchibe kau ze mi teumirei kilûng ge bambe ze mi hinglangbe chang de lei. Chuna du pelingsing ne Golobe ne pe lungsui gene ngau'nna-desang ze bam lau gu de lei; pe hang runne keyibe peube chiam ze tewchibe ziegene pe ru ne ningchu satua de lei. Ning kang gesang benai peling gesang ze â nang yi rabe hangge nang lûgailakbe sam du hezu ne hezu ge salia hing makbe kau ze de lei. Chipauziegene a pau gau, a kuâ ’ngking gai lau, ka'nggia ze ning nâu je deichat rabe hukum ze tewkeli dai kelua ne lau; mi lunggailak-desang de lei. Ning gu basame ruage châurasam nung mei laizai na pa ’nzei pa ’ngkui, samchî mak ze samramkeube ze tâume lei ze nang acheu sing gu de ba. A pau, ning lumpumbe tewhegei gai lau, nang hepeu keyibe chang leusede, ningnai kelaktewbe ting lei ze mâtie mak kerei de zeî lau, zai ning nâu Jenebile I kadesangbe ziegene kelunbe kie ra ning hangge beting misongga la mak ti lau, ze Wolf ne sa bam de lei. Count Siegfried suage pechu kehungbe peu Wolf ne chigum ze pechu samledeibeibe ziegene pe lung teu-desang di de lei; mâ de sa mak ze pe ba ne pe peî tung lu ’ngkum bam di de lei. Pe nâu ne ka'ngkui mei, pa kehungbe peu Golobe ne ka'ngkui mei be chî ra pe hangge hung gesang di de lei. Golobe â sam ze chiamchi da, pe gu leisi gene pe sam karasa hangge mâ de ’nning gai ra ga da, chigum beibe ziegene Siegfried lungka'nningbe ze keleu desang di de lei. Nâlangbe ge â Count Siegfried ne, I ne ka'ngkui de lei, I samdie gai kelua ’ndi de lei. Chipau sam kela ze nang ne kiâ gai dezai du, Wolfbe gau, nang du ’nnum'mmi sing gu lei. ’Ndaigum mei se du sampeling anui chî ’nchichiak mak tâ na, Genevieve je deichat mak ze kebangki ge bamkuâ ra zai pa ka'nnangbe ramme leine pei'nsui ra Golobe je sam kela I pei gai dai ra de lei, kacheu de lei. Sam kela ze raw lu, hekunpum sak yilangbe zene teitat ra pei bei ze, pe gu basa hangkat je chi sam kela leisi teimie kelua ra langpat kai kadai de lei. Pa langgaibe peu tattibe lungge Count Siegfried lung ze hereu-desang bam de lei. Genevieve hemui mak ra hangge luage dega pe gu gechîngme ruage pa ’nnumtewlangbe peu zai pa ’nzailangbe peu Golobe ze chigum mâ petâudibe karasa kedibe ze ’mput wang ra du ’nnum mâ bam lei. Wolf ze â, Anui langgaibe peu helatwang dai de mei? ze ’nneusau ma bam de lei. Acheu lage basa ze helatwang chang dai di de lei. Pa Count Siegfried gîm ne hukum peibe luigum ze, pe gu gechîngpeu pa ’nnum ka'mmibe peu Golobe ne Genevieve je â teichat ’ndi de lei, kacheube sam ze teiwang de lei. Count Siegfried ze pe lung tew'ntewnen ze pa kechaibe suane du tew'ntewdibe hangge ngau gai di de lei. Penui gu hepeu keyibe Wolf ze du pe lung tewdesang ze bam di de lei. Siegfried kangme bau ne du penui pau chîchang lakbe gene anui gu Golobe ziemmena katenetbe luilung takpungbe kau pe peireige anui hekum lu sing gu lei ze penui acheu telum bam de lei. Pa ze zamdipung sua lu, pe lung ka'nningbe ze lei sua lu, Count Siegfried ka'nrabe renbi bi di de lei. Lokat â chai dibe hangge pe rasam du sappat ti de lei. Kane pa chai ra hang â Hera ne lun mak lau rei dadege, ’nnum makbe gene kuaikuaine ze Mussulman rei kedibe ze Christianme herua lu, herei ka'nggibe zene gua ze duî dai lu de lei. Anui â ’ndaiti ge mei â herei ga ze lungtemi zai kakeleube ga de lei, kacheube riâ ge â Count Siegfried ne heguang dilangbe peu dage pe ram ’mbe wang dai ra suti kie lu, pe gu sipaîme benai wang dai di de lei. Penui wang kadaibe ’mpuî ge kelua kat ge penui zei gai de lei. Chipau kelua ge ’nteumena ne Count Siegfried suage wangdui lu pechu salia ze, Hei, anui wang kehungbe gau, ’ndaitew ze anui wangpui, anui hung kakesangpui je chai ra nang tew gai lau. Anui ’nza kesang de lei, nang mâ-tewmau ’ndi de lei, aibe ramme leine Golobe kesiabe ziegene kam leibe anui chî de lei, ze sa ze sa bam wak de lei. Count Siegfried ne penui Genevieve je getuabe sam benai Golobe samrambe tak kesiabe rasam pelane seudau dai di de lei. Pa ’mpuîtatbe ge lei-desang sua lu, chipau mai muîzeu ge â pa zei temi chi lak ti de lei. Count Siegfried â chai gu de lei be Golobe seu lu dadege, Golobe pe lung ka'nningbe ge, chunage â pa chai sing mak kerei zaine du, pa kahezambe ze penui sa ’ntew kela la daze, pa helatwang dai ra mak de lei, acheu ze ’nning gai de lei. I ne Count Siegfried heu teirabe peu de lei, ze, zai Count Golobe chang di de lei be rasam penui ram baudime dage rangba gai ’ndi de lei. Pe runne pa ’ngkui chî lube ziegene, zai baudime mikpie yi makbe ziegene, pe lungsuitew ’nta ra pa lu nei zai baudime lungsuitew mi gai ra kahelube bam ra tingnaimikpui die gai lu kahelube kedibe bam ka'nsui de lei. Count Siegfried benai pe gu sipaîme wangbe mai muîzeu ge du lube kedibe tew gai ze, kereindi lungge kahelube ’ncheu ne him him ze, hemei hezau ne lua ze tâ ra rip ze laleu de lei. Chigum ze penui him-him ze bambe luage, keringdi helambe ne hegeiluîki ka'mmutbe kuâ seu kap dega penui rim bam gai di de lei. Chige, Anui paume bau herei gene wang kadai laleu gu de lei, acheu ze telum hiau bam de lei. Count Siegfried chaibe rasam tew'ntip ra hangge hegutpeu je heguikuâlak bam da kane chipau kelei ge Golobe ze peduâng ga desang rabe wangchangdibe ziegene kedun ze kechuîlip ze peru ne pe pau suage besuiyibe teilia ra hang hela ’mbe pakpat lu kukdungkeu ze kakellum de lei. Count Siegfried pe lumpum tewnen ze samkikat du sa mak ta di de lei. Keringdi lung penui gut dege, Count Siegfried ne, Wolf, ning gu sipaîme leine je kemui ramme leine reîmi ra rang gai zu lau, mimi gede peize helapat ra pei se lau, acheu ze sam pei gai de lei. Ka'ngkuibe kau ramme je â penui zu benai penui mik rak gene penui chî lu de lei. Yi ze yi ’nzuttuime â Count Siegfried chu ngau lu ze penui suiyibe ne penui mikdui lua ru bam de lei. Raîlangbe ge Count Siegfried ne penai zeikisiam ge ’ngkiagut kai rai de lei. Golobe ka'ngkuibe benai pa tâtewbe ne basa ’nnum ka'mmibepeu Draco je pa reichatbe gene seu ze chipau kisiam ze ’ngkia hing di ze kainam gai ’ndibe luî bam bam de lei. Kachâbung tei lu Count Siegfried gut dege mâge tâ leine Genevieve ne sâudiak kaibe luî ze ngau de lei. Kum sena riâ changdibe kau da kane Draco gu hezaikâng ze du teleu'nchi mak ze kemeimang tâupu bambe pa ngau de lei. Genevieve ne pe napeu Count Siegfried gu photo ge penui ne rawgaibe mâ-pa benai mâneu ne teleugaibe ze deizat gai dezai merui gum ze ’ngngaikeu de rabe riâ riammoi ze bam lei. Leisi ra benai hekum ge Genevieve gu leisi pakpoine ge rawgaibe ze kuaichu lu kiâ gai de lei. Genevieve pe lung kahereube tak benai pe napeu wang dai rabe kuâlak luisui bambe samnia ne pui ze laleu de lei. Pa kiâkeu gai de lei, zai chipau ting ge â leisi ka'nsaube ga gerei lei. Davidbe gu getuabe leisi raube kerua zat mi ba ne raube ’nnia ne tewbe ze leisi kaira peireige kuakpat kaibe luî ge bam rei lei. Genevieve bambe tak leine pie gai dege, pa tâ kesiabe tewbe ’nchui kat te keri mak lei. Zeikisiam ge Count Siegfried â muisum riâ pe peîtung kum lu bam de lei. Chige Bartile ne Genevieve gu leisi tei lu gut te lei, zai Bartile ze heleu de heleu di de lei. Count Siegfried je Genevieve gu tingchube mi hungbe pa kela peibe ramme ze teilia de lei. Bartile ne Genevieve gu sam kela peibe luage, Genevieve je pa ngau hedau nâlangbe rasam salia gai de lei. Count Siegfried ne Genevieve gu leisi kiâ gai lube chângge, pe lung ge Genevieve je pa ’nnum ka'nsiabe pe rai du ’nnai ta di de lei. Pe duâng ga ’ntew ze, Hei Hera gau, I hemui gesang de lei, I mie gesang de lei, ’ndaigum ze Genevieve benai ’mpeumi napoine mâ de kesiabe sa makbe kau ze chai ra hang I tew gai lu lau, ziemmena ruage I mie langbe chang de lei, ze pa acheu bam de lei. Hepeu keyibe hereiguabe gene wangkadaibe pe lung kechibe kau chang leu sede, chitadi pe suisia happat ti de lei. Pa hapbe kuâ seu lu, Golobe benai Wolf ze hekisiam ge penai gut te lei. Count Siegfried ne pe lumpum tewnen ze pe lung tewhegei chi tâ di ze pe gu hiazut ge tukpat lu, Golobe je hui ra tewchu di de lei. Kane Wolf ne kelua ze dangnamnen tâ di de lei. Penui ’ngkui, penui ’nzei ’ngking gai rai mak ze, mimi peireige heba hua kai mak ra lei, acheu sa ze Wolf ne dangnam gai de lei. Chipau samkie ze Genevieve gu samkie de lei be Count Siegfried ze ning dau kadai de lei. I ne lun gai bei gum ze golobe je nang lun gai lau nui, a ziegene hezai chipum kat de nang tewpat kai se lau, acheu ze pe sam kela rawgaibe ’nningtau kadai de lei. Pe zu ge ’nning kadesuibe luî pungbe luî gene golobe je pie gai de lei. Pe suage, Golobe, ningchu ’ndaikau kesiabe I tew gai bei ze aigum ze achu nang deihereu nei lau? A nâu a na ne ’ndaikau ning suitew'nsia bei ze penai peireige kechaibe samram ra achu nang tew gai lau? Nang hena ’ngka ge mâ-mâ kieteurua kezietrua ze anui gu kereingdi lungge nang gut ze a pui a peu ne aipau riâ chang ze ningchu ’nzai ze ningchu teleu ze teichîng chu gai bei, zai I ne du ningchu ’nnum mi langbe hangge riam kai ze tei bei ze ’ndaitew keyibe je kesiabe ne nang ruî kadai lau, ze pa kacheu de lei. Golobe pe hing pat ti ze kedunlip bam di de lei. Pa ne ka'ngkuibe ze pe zu gene du ngau'nchi chiak ze ngaupat ti de lei. Zai ’ndaigum sambia ra mei be pa ’nning chi tâ di de lei. Jenebile benai pe na peireige mak sedu, pa samrambe peling makbe ’mpuî misongga bam di zai Count Siegfried heguang kaheguangbe gum ze pe runne pechu ’ndam gaibe ’mpuî ge du pe gu hesuating hangge kesiabe, kechaibe la sing de lei be pa chî di ze, aigum pe runne pe rasam paulia de lei. A pau gau, I ne ka'ngkuibe ’nchi chiak de lei, ning nâu â angel gum ze ka'nchi lei, I ze Satan de lei. Jenebile zu I ngaube gene seu ze I pechu lunei bam di de lei. Nang tattibe châng dege I ngau ’nrai'nteu di de lei. Kecheiluîtewbe benai hengêutewbe ’nning ta di pechu I kiam gai de lei. Chige achu pa lun mak luisui ze a sam tâupat kai beibe ziegene a râtâ ’nteunen ze deikahereube hulangbe zai chuklangbe ne deîsa ze hekum lu ra I hat ze deseutew de lei. Nang wang dai dezaine du achu tewheleu ra run daze I ring le rabe hanggene pechu chai rabe hangge I tew gai ’ndi de lei, ze kacheu de lei. Golobe muising gene Jenebile ka'nzeibe rasam pe lungge chî bambe tew'ntip kaisuabe sam seu lu dega, Count Siegfried pe lungsui kahereube benai mâ tewmau-’ndibe ze pe lungge tew'nteu gaisua bei de lei. Pe lungge tewbe ze lie lak la da, kane Count Siegfried ne, Golobe, nang mâ tewmau-’ndi de lei. Leusede Jenebile ziegene ning peireige hekie hengeu mâ de I teichu ra mak lei. Kane Jenebile je nang deihereu'nteu dibe ziegene kebangki ge kum seruk riâ nang bam ra de lei, acheu ze sa gai de lei. Chigene seu ze Count Siegfried â pe suiyi ka'ntabe tingnaimikpui ngau dai mak de lei. Pa hemeipum ne duî dai lak ra hing di ze pe kângme ’mpuî gechâm-châmbe gene pe suitew'nta ra tew bam da, kane mâ gene de pe suitew'nta chiduibe ga di de lei. Penai jeikî benai heraki lung je runne huî di de lei. Jenebile chaibe bâm peupat lu, pe rarie runne leusede teiwang lu, herau ngau yibe tewrabe runne pe lungge ’nning bam de lei. Kane deichat ra ziemmena hangna kelâng gaime ze penai lung bam temi ta dibe ziegene mei, mi de chî makbe ram ’mbe penai â tîtat kai di de lei. Count Siegfried ze peduangga pe râtâbe ziegene heraki leine ge gechai-baibe mai bamrabe sam pei gai bei de lei. Chipau mai ge Jenebile gu sam kela luigum ze kelaksiame dage rangkâng benai teurabe zai paîni misongga ’nji gai de lei. Pe nâu je chî bamrabe tingchu pengêudibe du sum gai de lei. Peruak 14. Kêu dai kie gemeibe chângge pe kângme ne diegaibe luigum ze pe lungsui tew'nra kai ra hangge Count Siegfried je ngua lu pe kakakge â hela zuapatpat te lei. Mai kat â Wolf ne rangbe luigum ze penui kangbuichu ze hênammie ra ’nningchu de lei. Chipau mai ze heta ting kebunkeube nâlangbe ting, tinggî ’nchichiak ze dauraibe ting ge de lei. Chipau tingnaimikpui wangchang dege, hekun chingchua lu ze heteîtegua benai keruapungbe hekunmerângne kebuibe riâ ngua lu ze zuapat te lei. Tingkiapeu ramme misongga ze hengeu ne penui hiachat lu de lei, zai chizene rehie ramme je du penui ngaudau lu, penui ne hû bei ze pakrarip kai dege, chipau ruage bambe kau rehiepui kat â Count Siegfried ne gua'nsa tat ti de lei. Chipau rehiepui ze pa zei ka'nsuibe bâm Jenebile benai pe na bambe tingchu teriagup ge gut kai di de lei. Count Siegfried pe gu hekunching gene wangkeu lu, pe gu hengeu tei lu, teriagup ’mbe zuawang de lei. Hingbang keî benai ’nggai'nsip zun lu bambe ngaugap dega aize ziemmena ba chiamsing de lei be chî lu ’nning daulak desang di de lei. Teriagup kemui ge pa kelia pie gai dege, Jenebile ’nra ze zei bambe pa ngau de lei. Pa ’nning daulak ’nteunen ze, Nang châu lau, nang ziemmena mei? ze ka'nneu de lei. Jenebile â pe gu meli gei mechua kai lu ze bam lei. Pa du ’nning daulak ’nteunen ze kakairabe lam chî ta di bam de lei. Count Siegfried ne, Nang châu se lau, aige nang ’ndaikau tew lau? Nang ziemmena luî â ziemmena luî de lei, ze pa acheu kadai de lei. Jenebile ne pe napeu Count Siegfried lei be chipat raigap ti de lei. Pe lungsui hangpeu lakbe benai kahegeibe ne kechuî lip-lip ze, Siegfried, hei a gu Siegfried, I kehung bai, a tailam wang na lau. Deichat ne ra hangge nang ranggaibe I Jenebile de lei. Hera runne I hemui makbe tak ze â chî gu lei, nang achu ’nnum sia larei mei, a tailam wang na lau, I â ’ngngaîhereu desang di de lei, kacheu de lei. Count Siegfried â hingchu di de lei. Kena hiage pe kangme mi du ga da, peluî sia rikeriang pa da ze ta da, sedu pe zu pie gai dege Jenebile luigum ze pa ngaupat kai de lei. Pe hing ne pa ’nning daulak ti de lei. A mik ne mâ ngau mi ’ndia mak mei, nang Jenebile gu herui sing lau gu de lei. ’Ndaitew ze aigum kengaube gene liâ kadai lau, ning peireige I ne tâtew'nsia ’ndibe ziegene a peireige hekum lu ra hang nang liâ mei, aipau teriagup ge mei nang kechaipum ze penui kaibe zeu? Aipau teriagup ge ning zai ka'nchibe penui tewpat ze ’nzaukeu gai da heu, a peireige nang ne kelunbe pei gai ze I ngauduibe gene achu tewhingrim gai se lau nui, a runne I kemaube ka'ngkuibe chîbe ziegene du I liehung di de lei. Tingkai, nang chai dai lu ze nang lungbe bâm ge â herui kemuibe hangge kellum gai lau. Aigum herui zu pa dabe luigum liâ gai mak ze nang bambe ram ge tinggîm angel gum ze wangliâ gai lai zai, Hera ne achu buibe hang chak kai mei chak kai mak mei be sam achu salia lau nui, ze pa kacheu de lei. Jenebile ne, Siegfried, a gu Siegfried, I kehung bai, I â herui mak lei, ning nâu Jenebile de lei. Achu deichat ra hangge langgaime ne I keringbe ’nzua kai bei ze, chuna riâ I ring bam de lei, I â herui mak run lei nui, acheu ze kak de lei. Kane Count Siegfried â ’nnum mi mak kerei lei. Jenebile ne pe ba ngî hang ze, Achu dei gai ni lau, dezai I herui mak lei be nang chî ’nchi chiak gu de lei, acheu kadai de lei. Kane Count Siegfried ne ’nnum mi mak kerei lei. Jenebile ne pe ba ngî hang ze, Achu dei gai ni lau, I herui mak lei be nang chî ’nchi chiak gu de lei, acheu kadai de lei. Kane Count Siegfried â dei gai ra teruibi bam gerei lei. Acheu achu dei gai se lau, nang herui ba ze hegei ga kai lu zeu. Hereitewbe ge ziemmena gekube peu, hezitatbe kau, I chang leu sede, herau benai herui lam ge â I du terui gam gam tai lei, acheu kak de lei. Jenebile ne Samkarenuabe ne, Siegfried, achu nang ngai ’ndi de mei, achu ngai ’nde rabe riâ a pum siakeu di de semei? I ze ning nâu Jenebile pumgîm sing de lei, achu hing se lau, I ze herui mak lei. Ning mik ne ngaumie gaibe hang ’nning gaibe â tâu mak luisui de lei, acheu kadai de lei. Count Siegfried ne, Nang herui sing de lei, nemai tingnai mipui riâ nang ringchang rabe nung â mâdau du tâ de lei. Nang ne tingkai ge tat ’ngga de ra ngaurau zaine I ne paktat te ra de lei, kacheu de lei. Kane Jenebile ne, Siegfried, Siegfried, chize â mak de lei. Achu nang ngau gai lak run de lei, makchai na achu sâu gai serun lau. I chai ra gum tâ de lei. Hei, I lei achui ga mie de lei, kacheu de lei. Pa sa ’nduâchî lak di ze pe kuâ ’nneu ta di de lei. Chidezaine Count Siegfried ze pe lung tew'nchi ze tew'nrak lu, Jenebile je pa pie desi gai dai ze, Gesang de lei, nang a gu Jenebile sing de lei, mi ning daulak gesang de lei, acheu ze kukdung lu Jenebile je tui gai de lei. Pe suisia ’ntew nan ze pe zu ngausia rak ze hapchu di de lei. Jenebile ze du pechui lupat lak ze hap bam de lei. Hap ze ’nnit ze bambe luî gene Count Siegfried ne Jenebile je binbin ne pua lu, pe kuntai hia gene, Jenebile, hei Jenebile, ningchu I ne tewhereu ’ntie kesang de lei, ning pum dei gai ra du I bui ta de lei. Jenebileu, nang achu lunchi dui gu rei mei, kacheu de lei. Jenebile pe suiyi ’ntew nan ze pechui lu kedua hie hie ze hap ze ’nnitbe luî gene, Hei Siegfried, ningchu I lunchi dui mei, nang kacheube ningchu lun gai ra hangge, ’ndaitewbe lua ningchu I ngau gai lak ze la se lau, ningchu I kehungbe ze kecheîne ge du ’ngnginsua mak la lei be nang chî nei mak mei? Ning lung ka'nningbe gene patbe mak ze, miramme ne ningchu chuakau ’ndibe ziegene kam lei be I ngai mak lei. A dage nang kahemuibe chî ra ’ndaikau la lau? Chirunne mak ze achu nei mak lai zai na, aigum ze kahemuibe hangge achu ’ndam gai bei ze, achu deichat rabe riâ gechangbe a peireige ning lumpum ra mak gu lei. Hei Siegfried, achu puachu gai lau, I hegei gesang de lei, kacheu de lei. Siegfried ne binbinne ze Jenebile je puachu de lei. Count Siegfried ne, Chi lei zai na, nang achu mâ de kesiatew me lei, kacheube da heu. Nang achu lunchi dui sing da heu. Hei kimpui Jenebile, I kehungbe, kedei ge nang a gu angel bambe na ne ningchu ’nnumsia ze bambe ze I mie gesang de lei be a runne achu ngau gai lakbe betun dai ta de lei, kacheu de lei. Jenebile ne, Siegfried, peize ning lung neu se lau, I sia gesang de lei, acheu se lau. Hera ne tew gai kau kam lei. Chi mak lai zai na, aipau rehiepui, a pui le anai je keichube pui ne, petungdui ne I benai anai na je guî ’nring ra mak de lei. Aigum ze I kezittibe gene Hera keyibe tak ze I chîpat de lei, zai pa ka'nggiabe tak chîpat ra achu tew gai bei de lei. Heki lumbe ge mâ de ’nnang mak ze bambe kau I chang lai zai, Hera ne mâ teleugaibe tak benai pe bachiam pengêudibe tak ze mâdau ge du I chîpat ra mak de lei. Ai I kezitrabe ram gene Hera je I ngaupat ra chang de lei. Aipau teriagup lungge a pui le je gua'nsa ze ningchu nguagut ra tewgaibe peu ze du Hera makchai châu ze anui ’ndam gai chi ra lau? Chize du miramme ne mak ze nang ne gua'nsa ze a pui le chai nang suigut ra chang lu zeu, ze kacheu de lei. Chigum ze Jenebile ne samsa bambe luage Dolrich ze pakgut de lei. A pui le tak hang mâneu pua lu zai mâchî gesa tei lu zeu. Count Siegfried ne pe pui Jenebile je puabe lua pa ngau lu ngaudup nan ze ’nning dau lak di ze pe pui je, A puai, aize kau tew kau rei lau. Ziemmena chang senang la lei ze nang kacheube ruage bambe kau ziemmena de mei? Mi je deichat rabe kau, ziemmena kesiabe kacheube ruage bambe ze de mei? Chuna du ningchu deichat ra tew de mei? I lun me lei, acheu ze pe pui ba ze chak te lei. Jenebile pe mikdui nui gai lu Dolrich je, A luabai, a luabai, acheu se lau. Ai â ziemmena kesiabe kau mak lei. Pe zu nang pie desi gai ni lau, pe ba nang keput kai lau, ningchu mâ de tew'nsia ra mak lei. Ndage ningchu I salia ka'nsuibe, kedei ge ning peu la lei kacheube peu ze aize de lei. Pe zu nang pie gai lau, mi je ngau'nggia desang bambe ziegene pe mikdui du luakeu de lei. Anai je meupat kai ra hangge Hera ne langwang gaibe kau de lei, acheu salia de lei. Count Siegfried ne Dolrich je pie desi gai dege, hemei geime chuarunne kaibe zene du, napoine keyibe, mi ka'nchâbe, lungkeu ka'mmibe, hepum sak gene du pechu ’nzuasiak ze bambe ngau lu dega, pe na gîmsing lei be pa chî di de lei. Pa katlam ’mbiane Dolrich je teiwang lu, pe ga ge ’mbei gai lu bamtit bam de lei. Pe peîtam ’ndau ru rube gene du pa ’nchâ ka'ntew de lei. Zai pa ne acheu ze, A luapoina, a na a luapoinai, nang rehang kesang de lei, nang pui ne ning ji ’ntak kaibe ne du a lung deîtau kesang de lei. A luabai mâ de kesia sa makbe kau, ningchu aigum ze I ne tewhereu gai ’nda heu, achu lun gai lau nui, a luabai, ze kacheu de lei. Dadege pa Hera dage kakellumbe luage acheu sa ze, Hei a wangpeu, a Rapeu, aigum ze I ziemmena sia'ndilangbe kau peireige nang ka'nggiabe di ze bam gerei da heu. Tingwang, achu nang misongga ’nnamgaibe ze I luchî gu mei, ning peireige a suiyibe rasam I seichi kam dui gu mei, kacheu de lei. Peruak 15. Dadege Count Siegfried ne Jenebile je bin-binne ’nzei gai dai lu, teriagup gene hela ’mbe pat lu ze pe gu baume je kû ze kebuikie ne perankai ’mmut kai de lei. Mâtie ge mak ze hekunching chua lu him-him ze wangdui gai de lei. Dolrich â ning daulak kesang di ze hing di de lei. Mâ de pa sachi tâ di lu lu sa pie bam de lei. Count Siegfried ne pa kanguame heguang gu gechîngme benai pe gu sipaî peranchime bau ne du ning daulak ti de lei. Jenebile benai Dolrich je penui ngau lu ze, Ziemmena â ziemmena luigum da, penui mik ne ngaumie mei ze penui mik nui geting ze pie de lei. Kane penui mik ne ngaumiebe mak da, pe zu ge pe mikdui luabe changkeu mak ze bambe luî gene Count Siegfried ne, A gu gechîngme pengêudibe benai a gu sipaî gekume gau, ningnui ning daulakbe ze I ’nningchi de lei. Nemai ge anui ngauduibe ge Hera ne pa pengêudibe ze teilia de lei. Chunage ’mpuimi, ningnui ngaube ze a nâu Jenebile sing de lei. Aipau ’mpeumi napoine ze pe pui ne pe ji hang Dolrich acheu ze kube ze pe na ’mpeumi napoine de lei. Ningnui ’nnum tew mak sede kesang sing de lei, ze pa kacheu de lei. Count Siegfried ne Jenebile je teriagup gene hela ’mbe puapat lu, Ningnui paî babe ramme yilanglangbe ramme ne pechu tap kai rai zu lau, ze kacheu de lei. Jenebile pum bâ kamlakbe paî ramme desua gai ze taplup kai de lei. Heguang gu gechîngpeu hangkat ne, Anui wangpui luî â anui wangpui luî ’nzua lei heu, kane pe luî sia â sia kesang di de lei. Anui wangpui Jenebile je â deichat ’ndi de mak di lau, chai dibe châng du ringchu dai dui de lau, kacheu de lei. Kane Jenebile ne pe na benai penai lungbe tak rasam ramme ze pe suiyi ’ntewnen ze hap ze pe mikdui lua ru ru ze penui je salia de lei. Zai teriagup lung ge penai gu kerua bambe nane hemane kuarie ramme, tingchâchî zai mâchî kêdabe gecheîne bambe zai rehepui penui ngaube aipau ramme bambeibe nane gene hau hau nen ze pe tingkum misongga penai ringhangbe tak penui ngau lu dege penui ning daulak ’ntew-tew di de lei. Count Siegfried ne chigum ze sa de lei, Nemai ge anui hênammiebe â anui tewkuak ’mbi kesang de lei. Pehî pelua'nsangne Hera ne mi je nguada ze anui hiâge bam ze mî je rehei bam lei be chî ’nchichiak te lei. Ningnui ruage mi hangna ne anui gu keringdi ’mbe keloachîdui tâne keloa je wang dai lu, pechu puarabe kaira hang teiwang keloa chu lau. Jenebile je hekunching ge chua ra zai du chuabuibe chang ta de lei, kacheu de lei. Penui hemi tew gai ze deki tum mai lang tew gai de lei. Mâ-mâ sa dai ra chî ta di ze ’ndaiti ge mei â penui kuâ ’nneu mak rim bam di de lei. Chipau chângge â penui sui'nteunen ze tat ’ngngairua bam di de lei. Penui ruage sipaîmui teibepeu Wolf ze Jenebile hemigumbe taige wang tau gai de lei, zai Dolrich peitam ’nzut ze, Anui paî Jenebile gau, herâkeyibe ze mâdau ge du I ngau dai ra mak, zai ’nnum sia dai ra mak de lei; nemai ge pe ju ngau gum ze a suiyi lei, nemai tingnaimikpui ngau mak ze Moor herei kechibe gene achu deichat ni ta ra hing-desang bam de lei. I â chîng de chîng de da, chuna ga a lung temichai ze chai gu de lei, kacheu de lei. Zai Dolrich lam ’mbe ’nreiwang dai lu ze, A luabai, nang rehangyibe kau chang ge da, ning ju benai ningchu lungkeube luilung zaine du ning peu luisiak te lei; ning peu gum ze ziemmena gekube benai heleuraube zai ning pui luilung ngauyibe leine ze nang nguaheu ze rehangme leine ruage mi hegî ’ndilangbe kau nang chang gu lei. Hera dage ning suiyibe betun mak bam bam lau nui, kacheu de lei. Kane Dolrich ne Wolf samsabe ze ’ngking tebi si gai mak lei; ziemmena kêdame je ngau lu, penui samsabe kuâ seu lu, zai mâdau hemi ’nsang du ngau makbe kau ne dekitum kedibe ngaulube ziegene ning daulak ze pa â chibe ramme pie bam di dadegeu. Pe pui suage, Poî, ziemmena ne tingnaimik je kedei ge teikeu gai chi dui heu? kacheu de lei. Penui haimena ’nnui nei kesang di ze ’nnui bam de lei. Penui gu hekunmerângne pungbe heput ze lukeu lu, mâ-teuyibe zat ramme leine benai penui pumpum ge pungbe ramme teu ze helu ze bam de lei. Hetak ’ndaikau kau mei, mâdau tewgaimakbe hetak zat ramme Dolrich ne tew gai lu tewyi kesang ze teu bam di de lei, zai pa â ning daulak luisui bam di de lei. Pe pui â mâsuabe duî benai takledui runne teu de lei, pa â hetak kechibe tewdaulak rai dadegeu. Pechu pua ra tatme bau wang dai dadege, Jenebile je penui ne pua lu tat ti de lei. Dolrich â Wolf ne pe gu hekunching ge pe suage teichu ’ntau gai lu teitat ti de lei. Ring ze penui wangpui wang dai la de lei be penui chî lu dega baudime ne suidau ze penui suiyi-desang ze bam de lei; penui sui'nteunen ze hapriau bam di de lei. Penui gu keringdi riâ wangchang dega ziemmena misongga laleu de lei. Heguangki ge Kunzbe benai Kainsbe du wang de lei. Jenebile suage kukdungkeu lu, pe pî penai keput kai lu dege, kelunbe kie de lei. Kunzbe ne, A paî gau, anai hemui tewka'ndibe ze lun gai lau; anai sam peibe ze anai lu mak leusede hênamkang ge ka'nzeibe ne chai ra hangge anai ne ningnai je sâugai'ndibe ze ningnai je deichatbe riâ hangge anai ’nning gai de lei. Anui pau herei gene wang dai dezaine pa sam peibe peireige pe lungneu ze anui je deichat mak tame dabe ziegene anui hing ze ning peuram Drabantî ’mbe anai pak kai di de lei; kane anui pau pa hereitewbe ramme gene wangkadaibe ge anai kibaume peireige pe lumpum perâtabe rutkaimeraine penui je ’nzai ze tinggeu gai dai ze, nang benai ning na chaidibe hangge riamgai'ndibe ziegene ningnai peireige mâ-kehingbe anai ne tew gai ta de lei. Chipauziegene anui kibaume je du helak dai ra du hing di ze anui ram ge anai helatwang kadai de lei. Anai ji ’ntak cham lu nemai tingnaimikpui riâ ge wang kadai de lei. A paî gau, nang ring ze bambe ze anai suiyi-desang de lei. Hau hau ne nang ne chang dui zai na anai je lun gai lau, kacheu de lei. Jenebî ne, Hera ne achu peibe keringbe ze I ’nning ka'ndi lei; I keringbe teime ningnai changbe ziegene Hera sîn ge ningnai dage a suiyibe sam pau gai ra hepâu I pung la de lei; a na ’mpeumi napoine du pakeringbe ting ge ningnai peireige hesuiyibe sam pau gai ra hepâu pung la de lei; hemui dui je ngam lu ze bam ra Hera ne anai keringbe ’nzuak kai ra ningnai ne tew gai bei de lei; Hera ne ningnai je saliabe sing de lei; chipauziegene Hera ne anai keringbe ’nzuakkaibe ze anui Rapeu kuâ ningnai pheube chang de lei; Hera dage du kelunbe kie sua mak ze ningnui suiyibe sam pau gai zu lau; I ne ningnai je lun gai ra mâ de pakezei ga de lei. Count Siegfried ne, Eu lei, Jenebile gu leisi I kiagaibe gene ningnai peireige â a lunggailakbe mâ de ga de lei; chipauziegene de lei, ningnai nâu name je du I changduiduibe riagene penui je katinggeu de lei; ningnai dage lunchibe gesutchibe bambe ziegene Hera ne kateleube luigum ze ningnai peireige du kelunbe gesutchibe bam ra chang de lei; Tingwang gu sam ne, Lunchime â kelunbe ngau gu lei, kacheu. Kacheube taube tak ze ngau bam ra chang de lei, ze kacheu de lei. Penai suiyi'nteunen ze Kainsbe benai Kunsbe penai kukdung bambe gene zualepchu de lei; Kuns je Kains ne, I acheu gu lei bei da, chipau mai muî ge I samsabe nang chî rei mei? Mâ kehingbe benai mi je deîtaube ze pe mî pe sang ge mi kehingbe chang leusede, mâ keyibe tâtewbe zene bechâng ge misuiyibe benai getuabehî lungkeukeu lei, ze ningchu I saliabe zeu, kacheu de lei. Mâ ningdaulakbe kagesangbe kat la rei lei, rehiepui, a puile ze ziemmena je mâ de kehingbe ga luisui ze Jenebile je pua ra bechai suitat bam lei, zai heguangki ge pa du suigut chang de lei. Count Siegfried ne pe jeî bam hang teleu zun gai pei de lei; a puile heguang gu meredibe yibe ge pa ne ’nneineibe ge deteuroa ze tatroa bam de lei; pa ne ’nneineibe luage heguang gu merie lungge gut ze bam bam lei. Hera ne teleugaibe kau lei be chîduibe ze â napoine ramme ne a puile je penui suiyi'nchâ ze penui ne tâ ’nsuî bambe ze lei, zai teuyibe ramme penui ne pei pei de lei, zai heteine du ngua'ndit ze bam di de lei. Kereingdi penui wangchanglube mai chaibe mai hechuage Count Siegfried ne kahelube pengêudibe teleu gai de lei; penui paîni yilanglangbe ramme kai lu, pe rammena baudime wangka'ndui de lei; mi haimena ne Dolrich je penui suiyi zai ’nzai kam ze bam de lei, acheusede Hera ’nnam ngaubui ze lungkeube kau di dadege gechîriattew-rabe riâ ’nzai chang bei sede pa siasua mak lei; pe pui benai pe peu luilung tak luigum ze tewneu kahereume benai kelaksiame je ngau-ka'nggiabe ne pui ze bam lei. Bertile â heleu chang di da, Jenebile guâ ka'ngguapui hangge nguawang gai bei ze pe paî taige bam ze hap bam de lei. Penui gu kereingdi ge penui wangchangbe luage Wolf ne pe pau Count Siegfried je, Chunage kum 80 I chang ji gu da, I keringbe ting lungge hereitewbe ne tattui de lei, acheu ra chang de lei; keduibepeu gum ze pengêudi ze I wangbe luage du misongga la de lei, kane nemai gum ze a runne a ngeudibe ze I keringbe ge chî mak kerei de lei, kacheu de lei. Count Siegfried ne, Keduibe tingnaimikpui pengêudibe run de lei, acheu ze kak te lei. Jenebile peireige penui suiyi luai-luaitew ze bambe luage heleu'mpui hangkat Jenebile taige wang lu ’nchu pemî hungbe heteu ze ’ntew gai de lei; mâ pa riagua rose pa kebabe ’nnia ne tewlube tei lu wang ze mâ pa hâbe zene helungka'nchibe benai ’nnumka'mmibe hang teilia gai de lei. Jenebile suage, A paî, ni, Aize ningchu I pei gu lei, tinggîmram ge nang heguang peichup ngaurabe ’nda de lei, acheu ze mâ pa ba la gai de lei. Jenebile ne chipau heleu'mpui je châu mei be chî tâ di de lei. Kane mi gene pe kun tahia gene Bartile de lei ze ’nsiam gai bei de lei. Jenebile ze pe peî penui ne dângrabe mai muizeu ge pechu ’ngkiâwangbe pui lei be ningdau kadai de lei. Chipau mai muî ge pe gu ’nchu pemihungbe heteuria pa peigaibe ze pa ’nteu lu gutbe gene, pa peduangga-desang ze bambe luage pechu tumgaibe pui bambe nane de lei be pa chîpat dai lu ze, pe suisia wang dai ze happat kadai de lei. Bartile je Jenebile ne, Bartile, a kina I kehungbe, acheu ze pamtit kai lu hap kai di de lei. Pa hapbe sau gai dege, Jenebile ne mai muizeu ge, A na ’ngngiêne nai kebangki gene anai patbe luage, mimi gene du anai â ring ze wang dai ra ’nnum gai tâ du de lei heu. Nang ne du ’nnum gai ra mak da, kedei ge misuisit du sâu gai makbe kau peireige ka'nggiabe tâtew gai lai zaine, anui wangsam ne hatkaibe luigum ze tinggîmram â ning dam sing de lei, kacheu de lei. Wolf ne, Eu lei, Jenebile keyibe ze kedei ge anui ngai nan ze, zai anui ngaupaî ka'nsui de lei. Keyibe benai keyibe kaheluabe lua ze cham-desang di de lei. Acheu leusede helua ka'mmibe hî ge â Paradise ge anui suiyibe hî misongga bambe peliapoine kedei ge anui ngau gai ra anui ngaube chang de lei, kacheu de lei. Jenebile zei ra kiziesua naichie lumbe ge penui puapat kai lu, pa ngeu ra hangge hekum misongga kai bei de lei. ’Ngkiâwangme baudime ne penui suiyi ze heguangki kiziesua ge ’ntaudam bam de lei. Penui suiyi ze ’nrungriau bam de lei. Jenebile â pa da ze bam leusede, pe mâ rangachai pe suiyi ’nta za ze bam lei.